Radyo Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radyo Philippines. Bombo Radyo Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Sa Radyo Bombo. Oras sa Bombo Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 33 minutos na nakalikad sa takna siningala sa 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Uto diri sa UFM Bombo Radyo Iloilo, ang flagship stations on the number 1 most trusted source of news and information ng Bombo Radyo Philippines. Adlaw kita karon sa Biyernes, thank God it's Friday, Mayo 8, tuiga 2026. Inimula gani mo ang kurman, Bombo Chama Blanco Hovera. Sa mga nagapauna karon nga mga balita lokal, ining 30,000 pesos nga reward money para sa makatudlo sang durugista sa probinsya sa Iloilo, no? Pasado na sa sangguniampan lalawigan sa aton sini nga mga kabumbo. Dugang ini karon nga mga rason kung nga ginapabakod sa aton sini nga mga opisyal sa gobyerno ang kampanya batok sa illegal sini nga droga. Itudlo mo lang da drugista kag mapatod kag madakpan ini. May 30,000 ka. Samtang Office of the Building Official gineksplika ang rason kung nga may delay sa konstruksyon sa desalination na plant sa Metro Pacific Iloilo Waters. Ang kapaltahan iya ginabalik sa Office of the Building Official sa Metro Pacific Iloilo Waters. Okay, sa aton sini nga mga kabumbo, madamo na gani isang mga adjustment man nga ginapatigayon ang Office of the Building Official, no? Adjustment in terms sa sining pagpaiway sa iban siniya nga mga mga requisitos nga kung sa diente pwede man iya nga mapaapas lang later on sa aton sini nga mga kabumbo. Ang importante kung tani masuguran ining konstruksyon sa desalination plant, pero ti dohogin pabuyan-buyanan lang man sa Metro Pacific kay Iloilo Waters. Karon anay banwa kay do nakabatsyag na sila sa pag-alang-alang sa dako man sining epekto sa bahin sa ila sini iyang distribution sa tubig diri sa mga konsumidor sa syudad sa Iloilo. Damo na sila dayon na dumduman. Daw kasubong man sini banwa karon iya sa sitwasyon bala nga kung sa diente mayara sang offer ang Flow Water Resources Iloilo Incorporated nga dugang sining 30 million na liters a day. Sa aton sini karon niya nga mga kauturan, mapatindog sang planta, mapatigayon sang pipe-laying, no? Sa sulod lamang sang isa ka tuig. Ibaligya sa flow water sila sini 45 pesos per cubic meter. Sa aton sini karon niya nga mga kabumbo. O tapos sa hambal sang Metro Pacific Iloilo Waters niya hindi kami kaya kamahal. O sa aton sini nga mga kabumbo, pero ang pagbaligya sa Metro Pacific Iloilo Water 60 to 90 pesos per cubic meter. O puwerte sini Manuano sa aton sini nga mga kauturan. Di karon nagapaproblema sa aton sini nga mga kabumbo kung ano ang i-distribute sa Metro Pacific Iloilo Water sa sining gina-antisipar nga extreme El Nino phenomenon. Sa aton sini nga mga kabumbo, dugangan pa nga sandig diri iya sa pagatuon sa city government man. Kag may pipila na ka mga naka-eksperyensya sining saltwater intrusion sa ila sini nga mga deep well, sa ila sini nga mga bubon. Pero sa giapon ti bangod nga way na iya sa kuan sa tubig, ginasustiner, ginamantiner na lang sa pila naton nga mga kulturan diri sa bahin sa syudad sa Iloilo. Sa iban pa nga mga talupang doon karon nga mga balita nasyonal kita sa aton sini nga pagpangalagad. Sa sining palabuton niya nga weekend mga biyan si hagupit magapalapit diri sa
area sa pungsod na Pilipinas or sa Philippine Area of Responsibility. Ining tropical storm nga si mayara sa pangalan nga international name nga Hagupit, posible nga magasulod sa Philippine Area of Responsibility sini nga weekend. Pananglitan sa aton sini nga mga kabombo, no, sa aton sini nga mga kasimanwati, magasteding iya sini nga paghulag sandig ini sa monitoring sa nga pag-asa mga kasimanwa. Si Hagupit ang may kalayon nga 1,615 kilometers sa northeastern na Mindanao. Inani sa mga alas 3 nga kagahon. Subong ayhan sa di na ini siya dampi. Standby kay Chikeron taman ang pinakuling lakat sa nga panahon sa aton sini nga pagpangalagad ginalantaw nga mga alas 11 sa nga kagabihon sa aton sini nga mga kabombo. Thursday kag early Friday ang ining nasambitan sini karon nga si Bagyo Hagupit ni daw nakangkon sang kusog kag kadasigon kag naka-record sang maximum winds nga 75 kilometers per hour kag may pagmadlos nga nagalabot sa tubtob 90 kilometros per hora no sa aton sini karon nga mga kasimanwa. Westward ining direksyon niya by 20 kilometers per hour mo ni siya ka hinay-hinay ambal sa pag-asa ano pa man matahaw-tahaw or mahinay-hinay siya sa iya sini nga pagsulod sa Philippine Area of Responsibility sini nga weekend sa aton sini karon niya nga mga kauturan ti nagano man kita nagalao man kita sini banwa nga bisan na tinulo-tulo lang ukon ining wisik-wisik lang mabasa-basa man aton sini mga kadutaan diri sa aton sini karon nga mga kabombo. Standby kay Chikeron tang ang pinakuling lakat sa nga panahon sa aton man sini karon nga pagpangalagad sa iban pa nga mga talupang don karon nga mga balita nasyonal sa aton sini nga pagpalayag driman sa Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Istoryahan aton diri banwa ining 215 na kuno, no? 215 na ka mga numero sa mga kongresista nga magabuto pabor sa pag-impeach sa kay Vice President Sara Duterte. Hambal ni Congressman Terry Ridon, same number sa nga una sining impeachment no? Sa aton sining mga kauturan sa House of Representatives. Standby, balik-balikan ta na check tanay si Engineer Ferds Rubin sa Pag-asa Iloilo. Engineer Ferds, si Bombo Cham, live ikaw sa Bombo Hanay sa udto. Mayong aga, sir? Yes, sir. Mayong aga sa aton mga tigpalamati. Sa aton yung latest analysis sa subong nga adlaw, padayon niya po natin monitor sa ginalantaw natin nga bagyo sa guwa sa aton nga Philippine Area of Responsibility. Kag sa karon isa wala man ni siya sang direktang epekto sa anuman nga bahin sang aton nga pungsod. Posible ni siya magsulod sa aton nga power line by tomorrow sa gabi. Doon sa diin tawgon naton siya nga si Bagyong Kaloy, pero sa karon do wala man siya sang direktang epekto sa naman nga bahin sa pungsod naton. Igin-expectar naton nga kadagatan lang ni siya. Sa subong easterlies padayon nga nag-epekto sa pungsod naton, Western Visayas, generally fair weather, mainit mapaang ang panahon, nga makadalaman sa pag-ulan sa ibang parte sa aton nga rehiyon. Hinatugtog kasarangan na hangin halin sa amihanan silangan aming babaw sa Western Visayas, sa diin makanay tugtog kasarangan ato mga pagbalot sa kadagatan. Aton nga temperatura 26 to 34 degrees centigrado, maximum heat index naton hara sa 40 degrees Celsius ang aton nga forecast heat index. Adlaw nagbutlak alas 5:29 sang aga matunod dinhi alas 6:03 sa hapon. Amo niya ton latest weather update. Ferds Rubin, madam og salamat. Engineer Ferds, ang bagyo ni magsulod ri sa par si Bagyo Kaloy. Malauman bala naton nga magalawig ini siya kay tikon ng taon tang iya sini nga hulag 20 kilometers per hour do mahinay-hinay lang ni siya, Sir Ferds. Possible sir maglawig pa ni siya hasta merkules ang adlaw, pero ginalantaw naton abi sa latest data naton nga posible ni siya maghina sa isa ka low pressure area kaya hindi tamaan ka favorable ang iyang environment for development sa sulod sang power line naton. All right. Sige, Sir Ferds, thank you so much mayong udto dira sa inyo Thank you sir, salawat mayong udtos tan. There you have it, si Engineer Ferds Rubin sa Pag-asa Iloilo.
malawig siya di pero ti mahimo na lang siya nga low pressure area. Bangod nga ti ang development niya pigado sa subong nga mga panyimpuman sa aton sini nga mga kasimanwa. 43 minutos na ang nakaligad sa takna sini nga sa 11 driman sa pagpanglagad sa nga bombo hanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Pasiplatan naton ining hantavirus bala sa aton sini makuturan nga ti ang carrier sini amo ang ilaga. Ti mayara gani dito iya banwa sa bahin karon sa isa iya ka cruise ship ining MV Honduras no nga kun sa diin ti madamo sa mga pasahero sining cruise ship ang mayara sang ginbawian sang kabuhi kag mayara sang infected sining nasambitan karon nga hantavirus. Sa karon ng latest diri sa gyapon ang numero sang ginbawian sang kabuhi 3 kabilog kag mayara sang ginapayag sini nga nagapamalatian kag nagabatsyag pa sa sini nga mga tinion. May isa naman ka nagbatsyag diri sang MV Honduras no nga nagdungka na dito sa may Europa kag ang vessel padulong ini sa may Spanish Canary Island no kag ang health officials nagpadulong dito no kag ginatingwaan nga hindi na maglapta ining potensyal nga deadly human to human strain sa aton sinikaron nga mga kabumbo no ang sitwasyon ni sa MV Honduras sa aton sini nga mga Hondius no Hondius sa aton sini nga mga kabumbo no ang nakatugas ang international alarm matapos nga sining 3 ka mga tawo nga nag-travel ang ginbawian sa mga kabuhi no sa aton sini nga mga kasimanwa. Pero pila ka mga health officials diri ang nag-downplay sa kakugmat nga natuga sa bilog sini iyang kalibutan kag ginapinsar naman ining isa iya ka outbreak posible matambal sa mga eksperto sini banwa less contagious ini siya ikumparar nimo sa COVID-19. Ginpayag ni World Health Organization Chief Tedros Adhanom Ghebreyesus nga ang 5 ka mga confirmed kag 3 ka mga suspected cases ang gin-report na inibanwa including ang 3 ka mga ginbawian sang kabuhi. Sa bahin naman karon sang Leiden University Medical Center dito iya sa the Netherlands ginanunsyar nila nga mayara sang isa pagin ka pasyente nga nagpositibo pero sa iya sa WHO or World Health Organization ining nasambitan sini iya nga outbreak is limited now sa aton sini nga mga kabumbo or pwede iya malimitahan sa aton sini makasimanwa kung ang publiko magasunod sa mga health measures nga gina-implementar sa aton sini nga mga kabumbo across the country. Ang mga tawo ang mayara sang angkon sining virus ang sa karon ang ginabulong na iya sa may Britain, Germany kag Netherlands, Switzerland kag South Africa. Gin-isolate na ini sila sa aton sini nga mga kabumbo. Ang nasambitan sining balatian hantavirus isa ini ka tumalagsahon nga respiratory disease nga usually nagalapta no sa mga infected sini iya nga mga rodents katulad sa nga ilaga nga makatugas sa nga respiratory kag cardiac distress as well as hemorrhagic fever now sa aton sini karon iya nga mga kabumbo. So far now sandig diri sa mga health officials wala pa iya sang may nahibaluan or naga-exister sini nga bakuna o kon bulong no sa aton sini nga mga kabumbo. Pero amo nang hambal sa nga World Health Organization nga ti ining hantavirus limited lamang sini ang iya sini nga paglapta no kag ginaobserbaran pagkaron ining human to human strain sa aton sini karon nga mga kabumbo sa pagpanghusisa kag pagpanalawsaw sini nato na banwa
nagtuga ini or kung nagapamangkot kamo kung sa diin ginkuha, ti posible nakuha ini sa mga cabin or bed sheets, no, mga punda, habol, tuwalya nga wala bala malimpyuhan maayo, wala ma-disinfecta maayo, o nga posible ginlatayan siyang ilaga, or may laway din nga nabilin ang ilaga. Ulo pasensya sa mga nagapanyaga, ha. Amo ni ang nag-cause sang paggalaptaman sang virus within iya sa bahin sang MV Hondius, no? Hondius, mga biyan sa aton sinikaron nga mga kabumbo. 49 minutos na ang nakaligad sa takna sining alas 11 sa mga nagahulat sa mga update na banwa sa 2026 NBA playoffs. Ginaalsa na naman ni Cade Cunningham matapos nga ang Detroit Pistons matapos nga nag-score sa 25 puntos kang napulo sini ka mga assist. Tuto na subong ang score sa serye batok iya sa Cleveland Cavaliers. Si Tobias Harris nakascore sa 21 puntos kag ang Detroit Pistons ginlutos ang Cleveland Cavaliers sa score nga 107-97. Ang Game 3 sa Sabado, dito naman niya sa home court sa Cavaliers. Ang kung sa diin, ang Cavs 4-0 ini sa first round. Ginsweep nila ang Toronto Raptors. Ang top-seeded Pistons naman ang nagdaog sa 5 straight games. Batok iya sa Orlando Magic. No, nga kung sa diin, nangin ano man to close man to ang ilan siniyang hinampanganay. Si Donovan Mitchell, amuning isa sa mga masaligan man nga scorer sa Cleveland Cavaliers, ang nag-score sa 31 puntos. Samtang si Jarrett Allen naman ang may 22 puntos kag 7 ka mga rebounds. Apigaw ang hampang ni Jarrett Allen pero nagbawi siya sa performance niya diri sa game 2 but sa gihapon kinulang ini sila banwa bangod man sa sining daw halos hindi masagang ining si Cade Cunningham. Samtang ang isa man sa mga makabig naton shooting machine kuntani banwa amo ining bunguton nga si James Harden pero sa iya sining 13 ka mga tira napulo gidre ang wasi. Na limitahan ang puntos ni James Harden sa 10 points lang mabiyan kag mayara sang 4 ka mga turnover. Lakip na diri ang 33 seconds na lang ang nabilin sa quarter nga kung sa diin anom na lang kuntani ang abanse sa Cleveland Cavaliers. Si Max Strus mga biyan na nakascore sa 3 points mayara sang Jesse Inweve, no, kag subong man sa sining 0-4-11 from the 3-point range sang fourth quarter. Sa bahin naman karon iya sang Cavaliers. Malas ang Cleveland Cavaliers kinman mga biyan. Samtang si Duncan Robinson naman sang Detroit Pistons ang nakahimo sang 17 points nga kung sa diin mayara sang 5, no? 5 out of 9 ka mga 3-point shots. Kag si Dennis Jenkins naman nga 6th man sini nila nakascore sang 14 points off the bench. Kag ini ang iya sini iyang third game double figures sa iya sini career man sa bahin sa playoffs. Ang Cleveland karon mga biyan sa aton sini mga kabombo, no? Sila gid ining nakauna sini sa plastaraday sa bahin sang serye o galing kiti sa karon sini banwa gintambakan ini sila sa 2-0 sa serye sa bahin karon sa Detroit Pistons. Now, sa subong adlaw may ampang manang Los Angeles Lakers. Now, sa aton sini nga mga kasimanwa ang mag-amay nga LeBron kag Bronny James kontra nila ang si Gilius or Shai Gilius Alexander, si SGA, no, sa aton sini nga mga kabombo. Subong man tong adlaw ila sini nga hampang kumusta ihan ang ila sini karon iyang sitwasyon mga biyan. No, sa aton sini karon iyang mga kabombo
fourth quarter, yara 7 minutes and 59 seconds ang nabilin. Ang Thunder abanse sa 5 ka puntos sa aton sini nga mga kauturan. So kung dumaog diri ang Oklahoma City Thunder sa aton sini magkasimanwa, 2-0 man sila no? Sa series kay nagdaog na ni last time ang OKC batok iya sa Los Angeles Lakers sa mga kasimanwa. Ti ang Oklahoma City Thunder amo ni sa karon ang defending champion sa aton sini makuturan kag ara man dira sa ila ang most valuable player ang ginabansagan sini nila balang MFP no ano nang MFP Bumbucham most fragile player kay gamay lang kuno nga tandog nimo sa kay Shai Gilgeous-Alexander titawgan kadayon sang foul sa mga referee. That is why nga naging controversial man gani ini sadto sa aton sini makuturan bangod nga siya ang player nga ginakabi nga may pinakadamo nga free throw attempts no, sa aton sini karon nga mga kabombo kay gamay lang nga movement batok iya sa kun defender kani SGA at ilaban-laban makumit kagid sang ginatawag sini iya nga foul sa aton sini nga mga kuturan. Samtang sa aton sini nga mga kabombo sa iban pa nga mga talupang doon karon iya nga mga balita diri man sa aton sini nga pagpangalagad sa DYFM Bombo Radyo Iloilo talupang doon kag importante gid ni kay man sa buwas na ang Grand Draw sa Buena Mano Salvo Year 20 promo no sa aton sini nga mga kasimanwa 8 million total prizes nationwide ang nagahulat sa aton sini iya nga mga ang maswerte nga taga-daog. Nagtapos na kita sa aton sini nga daily draw, weekly draw, may ara pa kita sa special draw nga may mga kauturan kita, may mga kabumbo kita nga nagdaog sang limited edition nga radyo kag 500 pesos nga cash. Subong iyang ginabantayan sino ay hanang masunod nga mangin katapos ang Bombo Radio Philippines sa Millionaires Club. Bangod sa Grand Draw, 1 million pesos ang nagahulat para sa aton sini nga grand prize winner. Ikaw na bala ina ang masunod sini nga miyembro sa Bombo Radio Philippines sa Millionaires Club? Galing paano ikaw mangin panibago nga miyembro kung wala ka man nagahulog sa imo entries? Ti dapat maghulogin ikaw kay hindi imposible kag hindi malayo nga base ikaw na ang masunod sini iya nga tagdaog sang grand prize nga 1 million pesos kag mangin panibago nga miyembro sang Bombo Radio Philippines sa Millionaires Club. Damo alam bala entries nga imo sini nga ihulog kay para nga dako man ang imo sini nga tsansa nga magadaog sa mga kabumbo naton nga naghulog from week number 1 to week number 7 nga wala gid malawagan hindi gid ikaw magkabalaka kay ang imo sini iya nga mga entries from week number 1 to week number 7 ang qualified sa gyapon sa aton sini nga grand draw. Bala mo kung anong nami pagisna dira nga imoon mo dugangi pagibala. Sa aton sini nga mga kasimanwa kung kada week may tag 1,000 kaya ka entry or tag 200 tag 300 dugangi pagin bala subong kay kung damo-damo ini sini nga imo nga interest kung tidak ko dako man imo sini nga tsansa nga magdaog hindi lang dira iya 1 million ang ginabantayan sa aton sini nga mga kabumbo kay man mayara man kita sang regional prices sa aton sini nga mga kasimanwa nga piho na ini para sa tag sa iya katag palasakop para sa aton sini karon nga mga kabumbo. Apat ang magadaog sang taga 50,000 pesos sa grand draw no para iya sa Luzon, Visayas, Mindanao kag National Capital Region na bilang regional prize winner. Diri sa Visayas may isa, may madaog pa sa 1 ka milyon. Paswertihanay pero kung damo interest mo mas malapit ang swerte para sa imo. Ganyan pang ginaulat mo maghulog sa madamo nga entries. Idirekta diri sa Dropbox diri sa stasyon, diri sa dalom sa ground floor. Pangita lang si Bomboro Jane Los Bañas sa Gagliarde para nga ma-assist niya kita or ma-assist niya ikaw. Ang mga amiable kag mga
mapisan sini naton nga mga kopdanon dira sa Inalom kung pwede nyo man sini mapamangkutan dira, ma-assist man kamo sila nila para sure ball inyo sini nga mga entries bala kag dako man ang inyo sini nga tsansa nga magdaog. Pagbalik nato na banwaduga nga mga balita kag impormasyon detalye sang mga mainit nga balita lokal sa aton sini nga panay nga pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udto pagkatapos ang Bombo Network News. Mag-observe sang maayo nga load and cargo management sa salakyan. Ang kada 100 kilograms nga unnecessary load, nagapataas ang fuel consumption tubtob 0.5% para sa mga salakyan. Samtang ang pagbuhi naman sang wala ginagamit nga roof racks o cargo boxes ang makakinot sang 2 to 5% bangod sa reduced aerodynamic drag. Dugang pa, ang masami overloaded nga salakyan, madasig nagakaupod ang goma nga nagadugang pa sa mga galastusan. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga na-preparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agon makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Sa Radyo Bombo. This is Bombo Network News Noontime Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Ngayon ay araw ng Biyernes, so thank God it's Friday, kawalo sa buwan ng Mayo taong 2026. Sa ulo ng ating mga balita. Sa ating mapangunahing balita, si Vice President Sara Duterte binatikos ang Marcos administration sa gitna ng pagtaas ng utang at unemployment sa Pilipinas. Dino na rin ng palasyo ukol sa usapin ng 2028 elections. Ang Senado naman planong magtalaga ng impeachment manager sa posibleng trial laban kay Vice President Sara Duterte. Mga complainant hindi na rin nagulat sa pagbasura sa petisyon ni Attorney Manasseh Scarpio laban sa impeachment process. Sa ibang mga balita tayo, mamayang Philippine Coast Guard kinwestiyon ang illegal Chinese research dyan sa may West Philippine Sea, habang Philippine, US at Japan forces matagumpay naman ang isinagawang maritime strike dyan sa may Northern Luzon. Abangan mamaya sa ating Association of Southeast Asian Nation Update, ang ASEAN tiniyak ang maayos at malinaw na agenda para sa 48th ASEAN Summit. Si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. naman positibo na mayroong mararating ang pag-uusap ng Cambodia at Thailand. Sa provincial report, abangan mamaya isang pulis patay, isa pang pulis ang sugatan matapos mangagaw ng baril ang inarestong drug suspect dyan sa may Surigao City. At sa ating international news naman, ang United States at Iran muling nagpalitan ng atake sa gitna ng umiiral na ceasefire. Abangan din sa ating sports news mamaya ang Detroit Pistons hawak ng bentaheng 2-0 laban sa Cleveland Cavaliers. At live nationwide, via satellite, dumako tayo sa detalye ng ating mga balita. Iginit ni Vice President Sara Duterte na dapat magsabi ng totoo sina dating House Speaker Ferdinand Martin Romualdez at former Ako Bicol Party List Representative Zaldico kaugnay ng kontrobersya sa umano'y anomalya sa flood control projects. Bilang tugon naman sa mga usapin na pangangalanan umano ng Ombudsman sina Romualdez at Co bilang mga mastermind sa isyu ng flood control scam, sinabi ng Vice Presidente na kung tunay umanong interesado ang dalawa sa hustisya para sa bayan, dapat nilang ilahad ang katotohanan sa publiko. Iba naman ang sinasabi ni Martin Romualdez at ni Zaldico, no? So, kung totoo talaga na interesado si Zaldico at si Martin Romualdez sa hustisya, hindi lang para sa kanila sarili, hindi para na sa taong bayan at sa Pilipinas, dapat sabihin nila kung ano.
Nauna nang naging sentro ng investigasyon ng Senado ang umunoy irregularidad sa ilang flood control project dito sa Pilipinas. Sa nakaraang pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee na pinamunuan ni Senator Panfilo Ping Lacson, binanggit na may syndicate o sindikato umano sa ilang distrito at ilang ahensya na sangkot sa manuwalyang proyekto, kabilang na ang ilang opisyal ng Department of Public Works and Highways. Gayunpaman, nilinaw ni Senator Lacson, wala pa umunong malinaw na overall mastermind sa buong flood control controversy dahil magkakaiba umano ang grupong kumikilos sa iba't ibang lugar. Wala rin opisyal na pahayag ang Office of the Ombudsman na direktang nagtuturo kina Romualdez at Co. bilang pangunahing utak ng umunoy anomalya. Patuloy namang umiikot ang usapin kasabay ng panawagan ng ilang mambabatas at grupo para sa mas malalim pang investigasyon sa paggamit ng bilyong pisong pondo para sa flood control project sa Pilipinas. Samantala, binatikos ni Vice President Sara Duterte ang administrasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. kaugnay ng pagtaas ng unemployment rate at lumalaking utang ng ating bansa. Sinagot ng Vice Presidente ang hinggil sa iniulat na pagtaas ng national debt ng Pilipinas sa mahigit 18 trillion pesos at pagtaas ng unemployment rate sa 5% mula sa 3.2% noong nakaraang taon. Ayon sa Vice Presidente, inaasahan na umano ang sitwasyon dahil hindi raw nagtatrabaho ng maayos ang buong administrasyon, partikular na si Pangulong Marcos. Sinabi rin ni Vice President Duterte na kapag hindi umano natututukan ng gobyerno ang trabaho nito, nagre-resulta ito sa pagtaas ng unemployment at patuloy na pangungutang ng ating bansa. As expected, kasi hindi naman nagtatrabaho yung buong administrasyon lalong-lalo na ang Pangulo. Kaya nga sabi ko pag ikaw Pangulo ka na, hindi mo na iniisip kung anong sinasabi ng mga ordinaryong mamayan, hahabulin mo pa ba yung mga nasa social media, nasa Facebook, na naglalabas ng kanilang mga sentiment. hinaing, Yeah. hinaing, mga galit nila, hindi na. Ang dapat na ginagawa mo, tinututukan mo yung trabaho mo. At pag hindi mo tinutukan yung trabaho mo, ganyan yung nangyayari. At ang unemployment, nangungutang tayo ng Bahagi na pahayag ni Vice President Sara Duterte na una nang iniulat ng economic managers ng administrasyon na patuloy ang pangungutang ng gobyerno upang pondohan ang infrastructure projects, social services at iba pang programa habang hinaharap ang epekto ng pandaigdigang economic pressures pati na rin yung inflation. Pino na rin ni Vice President Sara Duterte si Malacanang Press Officer Undersecretary Claire Castro matapos itong magkomento sa kanya sa naging pahayag tungkol sa pagiging handa umano na maging Pangulo sa 2028 elections. Nagugat ang isyu matapos sabihin ni Castro na dapat umanong balikan at basahin ni Vice President Sara Duterte ang konstitusyon bilang abogado kaugnay ng naging reaksyon nito habang sinasagot ang tanong tungkol sa posibleng pagtakbo sa pagkapangulo. Bilang tugon, sinabi ni Duterte na hindi umano dapat bigyang pansin ng mga pahayag ni Castro ay lalo lamang umano nitong nafi-feed ang pagiging papansin. Nakakayaan niya na para sa bansa ang ilang pahayag ng isang Malacanang press officer o Malacanang official dahil kinakatawan nito ang Office of the President. Dagdag pa ng Vice Presidente, maaring isipin umano ng international audience na kawawa ang Pilipinas dahil sa paraan ng pagsasalita ng opisyal ng Malacanang. Lagi ko sinasabi na kapag si Claire Castro ang nagsasalita, huwag niyong pansinin o bigyan ng halaga. Kasi pag pinapansin niyo, nafi-feed yung kanyang papansin na ugali. At ang problema kasi dyan sa kanyang papansin na ugali, nagdadala siya ng kahihiyan sa ating bansa. Kasi kapag nagsasalita siya, nandyan yung seal ng Office of the President. So, sabihin, yung buong mundo na nanonood at nakikinig, para bang mag-iisip sila na parang kawawa naman itong Pilipinas kasi ganito yung tagapagsalita. Bagay pa rin po ng pahayag ni Vice President Sara Duterte na una nang naging laman ng mga ulat ng mga pahayag ni Duterte kaugnay ng posibilidad ng kanyang pagtakbo sa 2028 presidential elections kasabay ng patuloy na palitan ng maanghang na pahayag sa pagitan ng kampo ng Office of the Vice President at ng Palasyo Malacanang. Sa iba pang balita, mga kabombot Star Nation, itinanggi naman ni House Deputy Speaker Ronnie Puno na siya na ang susunod na Speaker of the House of Representatives. Ito ay taliwas sa ilang kumakalat na impormasyon na siya ang napupusuan ng ilang mambabatas na susunod na magiging leader ng Kamara.
Sa isang panayam, natanong si Puno ukol sa mga naturang impormasyon at ang tuloy-tuloy na pagkalat ng mga ito lalo na sa mababang kapulungan. Sagot ni Representative Puno, hindi niya batid ang dahilan ng pagkalat nito at sa halip, tuloy-tuloy lang ang kanyang pagtatrabaho bilang kinatawan ng Antipolo. Maliban dito, sinabi rin ni Representative Puno na kontento siya bilang chairman ng National Unity Party at patuloy niya itong ginagampanan sa tulong ng suporta ng mga kapwa mambabatas. Sinabi na ni Puno na hindi na siya naghahangad pa ng dagdag na trabaho at kontento ito sa kasalukuyang posisyon. Nagkaroon naman ng malaking pagbabago ang lakas CMD matapos umanong lumipat ang humigit kumulang 40 mambabatas sa ibang partido kasunod ng pagbibitiw ni dating House Speaker Martin Romualdez bilang pinuno ng Kamara noong 2025. Ang Lanao del Sur Representative Zia Alonto Adyong bumaba na sa humigit kumulang 70 miyembro ang lakas CMD sa Kamara kumpara sa dating tinatayang 110 bago ang pagbabago sa liderato ng Kamara at isyong kinakaharap ng dating Speaker kaugnay ng flood control scandal. Lumabas din sa mga pag-aaral na karamihan sa mga umalis ay lumipat sa Partido Federal ng Pilipinas o PFP, ang partidong kaalyado ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. habang ang iba ay sumama sa National Unity Party. Inumpirma ni Deputy Speaker Ronaldo Puno na may mga bagong miyembrong sumasapi ngayon sa National Unity Party kabilang ang mga dating miyembro ng Lakas CMD, bagamat nilinaw niya na may limitasyon ang planong pagpapalaki ng partido upang maiwasan ang akusasyon ng poaching o pag-akit ng mga miyembro. Sa gitna ng realignment, inaasahang magkakaroon pa rin ng epekto ito sa mga posisyon ng mga partido sa mga isyong nakabinbin sa Kamara, kabilang ng usapin ng impeachment at iba pang mahahalagang panukala sa lehislatura. Sa bahagi ito, mga Kabombo Star Nation, kuha muna tayo ng mga balita pa na tinutukan ng ating news team. Ang Senado naman na planong magtalaga ng impeachment manager sa posibleng trial laban yan kay Vice President Sara Duterte. Kuha tayo ng mga detalye sa pag-uulat ni Bombo Angelo Aganan. Bombo Genesis Bombo Jai, plano ng Senate na magtalaga ng isang impeachment manager sa posibleng impeachment trial kay Vice President Sara Duterte kung mai-transmit ang articles of impeachment ng House of Representatives ayon kay Senate President Pro Tempore Panfilo Ping Lacson. Sa isang pulong balitaan, sinabi ni Lacson na plano ni Senate President Vicente Tito Soto III na italaga si Senator Francis Kiko Panghilinan sa posisyon dahil sa background na rin niya bilang isang abogado. Dagdag pa niya, suwestyon din umano ito ni Majority Leader Juan Miguel Zubiri. Pagpapaliwanag ni Lacson, ang impeachment manager ang magsisilbing de facto majority leader o magiging timon upang mapanatiling organisado at maayos ang impeachment trial. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang mga naging pahayag ni Senator Panfilo Ping Lacson. We're planning to, kasi si Senator Zubiri, majority leader, hindi rin lawyer. So we're planning to appoint an impeachment manager. Kami si Senator Kiko para lawyer. Hindi, parang siya yung, alam ba, may mga question of law na pwedeng interpret. Kasi kailan kabisado mo yung rules of court, di ba? So, although, ang mananaig dito, yung rules of impeachment. Suppletory yung rules of court. So mas mainam na yung merong lawyer para more or less, masisignalan niya man lang si SP na yung objection would be overruled or sustained, di ba? Sa hiwalay na pahayag Bombo Genesis Bombo Jai, sinabi naman ni Panghilinan na hindi pa ito pinal at suwestyon pa lamang. Nakadepende pa umano ito sa desisyon ng mayorya ng Senado. Maaari din aniya na amyendahan pa o dapat pa ma-adapt ito sa rules of the Senate as an impeachment court dahil hindi pa nakalagay ito rito ang pagkakaroon ng impeachment manager. Sa katanungan kung tatanggapin ba niya ang posisyon sakaling mailagay ito sa rules, tugon ni Panghilinan, nakadepende umano ito sa kanyang workload o dami ng trabaho. Nakatuon aniya sa ngayon ang kanyang focus sa trabaho sa agrikultura bilang chairman ng Senate Committee on Agriculture. Pakinggan naman natin ang mga naging pahayag ni Senator Francis Kiko Panghilinan. Kaaralan ko. Yung workload ko sa agri. And I don't want, ayaw kong madiskaril yung mga bills na pending, yung agri-co-ops, agri-extension service, yung agri-com. So lahat agri dahil yun naman talaga ang ating dahilan ba tayo na Samantala, matapos mayakyat sa plenaryo ng Kamara ang impeachment complaint laban kay Duterte, inaasahan naman na pagdidebatehan ito sa Lunes sa ika-11 ng Mayo. Kinakailangan naman ng 1/3 o 106 na boto mula sa mga kongresista
upang matransmit ang articles of impeachment sa Senado kung saan isasagawa ang paglilitis kay Duterte. At yan muna ang mga latest updates mula dito sa Senado. Ako si Bombo Anghilogadan and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! 13 minuto makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Usaping impeachment pa rin ho tayo, hindi na ikinagulat ni Attorney Virgilio Ligutan ang tuluyang pagbasura ng Quezon City Regional Trial Court Branch 81 sa petisyon ni Attorney Mans Carpio na naglalayong itigil ang impeachment hearing laban kay Vice President Sara Duterte. Ayon kay Attorney Ligutan na isa sa mga complainant laban sa pangalawang Pangulo, nagpapakita lamang ito na walang nilabag na batas o nilabag na pamamaraan ang House Committee on Justice sa isinasagawang proceedings. Nagpapakita rin ito anya na ang ginawa ng panel na pagpapasabpina sa mga record ng magsagawa o mag-asawang Duterte at Carpio ay pawang legal, taliwas ay pinupunto ng kanilang kampo. Kabilang dito ang sabpina para sa Statement of Assets, Liabilities and Net Worth, sabpina para sa bank records at para sa Anti-Money Laundering Council records at iba pa. Kung babalikan mga kabombo, ang naging desisyon ng Quezon City Regional Trial Court Branch 81, nakasaad dito na walang jurisdiksyon ang Regional Trial Court para makialam sa kapangyarihan ng Kamara de Representantes na magsagawa ng impeachment proceedings salig sa tinatakda ng saligang batas. Binigyang diin ng hukuman na may kapangyarihan ng House panel para magpadala ng sabpina bilang bahagi ng kanilang kapangyarihan na ipinagkakaloob ng saligang batas. Sa iba pang balita mga kabombo, Star Nation, naging matagumpay naman ang maritime strike na isinagawa ng Armed Forces of the Philippines, United States Armed Forces at Japan Ground Self-Defense Force sa ilalim ng Balikatan Exercises 2026. Nagsilbing venue ng naturang simulation ang mga dalampasigan at karagatang sakop ng Kulili Point sa Paway, Ilocos Norte. Nagsilbing pangunahing target ang decommissioned vessel ng Philippine Navy na BRP Quezon. Pinalubog ng Type 88 surface-to-ship missile system ng Japan ang naturang barko sa maikling panahon. Ito ang unang pagkakataon na ginamit sa balikatan ang naturang platform. Isa sa mga pangunahing layunin ng naturang simulation ay ang maipakita ang multi-domain operational capability ng mga hukbo gamit ang iba't ibang maritime at land assets. Kabilang sa mga idineploy ng assets ay ang BRP Miguel Malvar, BRP Antonio Luna at ilang air assets mula sa Philippine Forces. Itong P-8A Poseidon aircraft, MQ-9 systems, High Mobility Artillery Rocket System, Navy Marine Expeditionary Ship Interdiction System at yung K-1000 mula sa United States, Canadian warship na Charlottetown at maraming iba pa. Sa kasalukuyan, nagpapatuloy ang iba't ibang military simulations sa ilalim yan ng balikatan exercises. Ako naman po tayo dyan sa may bahagi po ng West Philippine Sea. Iniulat po ng Philippine Coast Guard ang umano'y patuloy na presensya at mga aktibidad ng mga barko ng China sa Kalayaan Island Group sa West Philippine Sea. Kabilang ho rito ang sinasabing illegal na marine scientific research sa loob ng exclusive economic zone ng Pilipinas. Ayon sa Philippine Coast Guard, nakita ng kanilang islander aircraft ang Chinese research vessel na Xiang Yang Hong 33. Umano'y nag-deploy ng service boat malapit yan sa Rizal Reef na itinuturing nilang indikasyon ng unauthorized scientific activity. Kasabay nito ay namataan din ang Chinese Coast Guard vessel number 5309 at ilang Chinese Maritime Militia vessel na nakaangkla sa paligid ng lugar. Ayon sa Coast Guard ng Pilipinas, posibleng paglabag ito sa United Nations Convention on the Law of the Seas dahil wala umunong pahintulot ang China para magsagawa ng marine scientific research sa naturang bahagi ng exclusive economic zone ng Pilipinas. Sinabi ng Philippine Coast Guard na base sa kanilang monitoring, ang naturang Chinese research vessel ay dumaan sa iba't ibang bahagi ng West Philippine Sea, kabilang na ang Ayungin Shoal, ang Escoda Shoal at iba pang mga bahura sa loob ng ilang linggo bago muling namataan dyan sa may Rizal Reef. Iginit naman ni Philippine Coast Guard Commandant Admiral Ronnie Hill Gavan, magpapatuloy ang maritime patrols ng Pilipinas upang bantayan at upang kontrahin ang anumang aktibidad na itinuturing nilang lumalabag sa soberanya at maging sa sovereign rights ng Pilipinas dyan sa may West Philippine Sea. Samantala, kuha pa tayo ng iba pang update na tinutukan ng ating mga kasamahan ng Association of Southeast Asia Nation. Dapat umunong magtulungan sa gitna ng krisis sa gitnang silangan. Ang ASEAN pinalakas ang usapang pangkapayapaan pagdating sa border dispute. Ang mga balitang yan itinutukan ni Bombo Isa Cotoner.
Binigyan diin ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa pagbubukas ng Association of Southeast Asian Nations Summit ang kahalagahan ng pagkakaisa ng mga bansang kasapi nito sa gitna ng lumalalang sitwasyon sa Middle East. Ayon kay Marcos, nakaapekto na sa rehiyon ang pabago-bagong sitwasyon sa gitnang silangan, kaya kinakailangan maging handa at mabilis umaksyon ang mga bansa sa Southeast Asia. Iginit din ng Pangulo na dapat magpatuloy ang gawain ng ASEAN, hindi lamang sa kabila ng mga hamon kundi dahil mas kinakailangan ngayon ang sama-samang pagtugon para sa kapakanan ng mamamayan at mga bansa sa rehiyon. Kabilang din sa mga tatalakayin sa ASEAN Summit ang mga posibleng adjustment at pagbabago na kailangan gawin ng mga kasaping bansa dulot ng tensyon sa gitnang silangan. Ayon kay Marcos, mahalagang makahanap ng pinakamahusay na paraan upang matugunan ang epekto ng kaguluhan sa rehiyon. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang tinig ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Increasingly volatile situation in the Middle East has impacted our region, challenging us to remain agile in the face of the uncertainties which threaten lifestyles, livelihoods, and lives. Many of our countrymen continue to look to us, their leaders, not only for stability, but for reassurance and for hope. Over the past months, each of our countries has had to make adjustments to modify our approaches. So we come together now to study those adjustments, to find the best approaches, to face the future together. Samantala, sa ibang balita naman, nagkaisa mga leader ng Pilipinas, Cambodia at Thailand na ipagpatuloy ang diplomasya at pag-uusap upang mapanatili ang kapayapaan sa gitna ng umiiral na tensyon sa border dispute ng Cambodia at Thailand. Pinangunahan ng Pangulo ang isinagawang closed-door trilateral meeting bilang ASEAN Chair kung saan tinalakay ang mga hakbang para maiwasan ang paglala ng sigalot sa pagitan ng dalawang bansa. Ayon kay Marcos, layunin ng Pilipinas na magsilbing neutral na lugar para sa maayos at constructive na pag-uusap ng Cambodia at Thailand hinggil sa kanilang matagal ng isyu sa hangganan. Nagkasundo rin umano ang dalawang bansa na ipagpatuloy ang direktang komunikasyon sa pamamagitan ng kanilang foreign ministers upang palakasin ang tiwala at maiwasan ang panibagong tensyon. Kinumpirma rin sa pulong ang pagpapatuloy naman ng ASEAN Observer Team na nagmomonitor sa pagpapatupad ng mga kasunduan ng dalawang bansa. Pinalawig ang mandato nito ng 3 buwan hanggang Hulyo. Muli ang tinig ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. There were many candid discussions about the border situation between Cambodia and Thailand. Although they have both reaffirmed their importance of maintaining open communication, exercising restraint, avoiding actions that may escalate tensions, and continuing efforts towards peaceful dialogue and constructive engagement. I believe this was possible because of a very clear, fervent belief by both leaders that it is time for peace and no longer the time for war. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Isa Cotoner and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information, Basta Radio Bombo. Abangan din humamaya, kuha rin tayo ng development mga kaumbo sa nagpapatuloy pa rin po na summit ng Association of Southeast Asian Nation dyan sa may bahagi po ng Visayas area. May report humamaya ang ating mga provincial station po dyan. Pangunahin po ang Bombo Radio Cebu. Samantala, sa mga karugdagan pa rin pong development sa may Association of Southeast Asian Nation, tiniyak din po ng regional block na magiging malinaw, magiging maayos at nakatuon sa konkretong resulta ang agenda ng mga lider para sa 48th Summit na ginaganap nga sa nagpapatuloy pa rin pong meeting mga kabombo sa pamamagitan po ng Coordinating Council meeting sa Cebu. Sinabi ho ni Foreign Affairs Secretary Teresa Lazaro na rerepasuhin ng mga miyembro ang pagpapatupad ng mga naunang desisyon at mahahalagang usapin ng Association of Southeast Asian Nation bago pa man ang pagpapatuloy pa ng karagdagang pagpupulong sa mga susunod na araw. Ayon kay Secretary Lazaro, layunin po ng pagpupulong na matiyak na nakatuon ng mga lider sa mga hakbang na magbibigay ng kabuluhan o makabuluhang resulta para sa rehiyon. Binigyang din niya ang kahalagahan ng pagkakaisa, kahalagahan ng katatagan at pagtutulungan
sa bahagi po ng mga miyembro ng Regional Bloc. Sa harap pa rin yan ng mga hamon tulad ng seguridad sa enerhiya, seguridad sa pagkain at proteksyon ng bawat mamamayan. Sinabi rin ni Secretary Lazaro na bibigyang pansin ng summit ang pagpapatupad ng Community Vision 2045. Yan po'y upang mapalakas ang koneksyon at kooperasyon sa rehiyon. Pinangunahan po ng Pilipinas, mga kabumbo, ang pagpupulong bilang chair ng Association of Southeast Asian Nation ngayong 2026 sa ilalim ng pamumuno ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Samantala, nakahanda rin ang Pilipinas na patuloy na maging tulay sa kapayapaan kahit tapos na ang chairship dito ho sa Association of Southeast Asian Nation. Inuulat ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na nagkaroon ng mahalagang pagundad sa usapan sa pagitan po ng Cambodia at Thailand matapos nga ang trilateral meeting sa probinsya ng Cebu. Kasama sa pulong sina Cambodian Prime Minister Hun Manet at Thai Prime Minister Anutin Charnvirakul, kung saan ay natalakay ang mga kasunduan at susunod na hakbang para huyan sa kapayapaan. Binigyang diin ng Pangulo na muling pinagtibay ng dalawang lider ang kahalagahan ng bukas na komunikasyon, pagpipigil ho sa tensyon at mapayapang pagresolba ng alitan. Inatasan ng mga foreign minister ng Cambodia at ng Thailand na pagpatuloy ang tapat na pag-uusap yan po upang mapanatili ang katatagan sa rehiyon. Ikinatuwa rin ni Pangulong Marcos ang pagpapalawig ng mandato ng itong mga observer team ng Regional Bloc ng 3 buwan pa para sa masusing pagsubaybay sa kasunduan. Nagpasalamat din ang mga naturang lider kay Pangulong Marcos sa pangunguna sa talakayan at nangakong ipagpapatuloy ang diplomasya at dialogo para huyan sa kapayapaan. Sa iba pang balita, mga kabombo, kinumpirma ng Philippine Consulate General sa Los Angeles na ilang Filipino seafarers na nagtatrabaho bilang crew ng barko ang na-detain ng United States Customs and Border Protection doon sa may San Diego at kalaunan ay ibinalik sa Pilipinas. Ayon sa konsulado, kinikilala nila ang kapangyarihan ng United States authorities sa pag-scan at pag-verify ng mga pumapasok sa bansa, kabilang ang mga dayuhang manggagawa gaya ng mga seafarers. Nilinaw rin ang konsulado na bagamat mayroong karapatan ang mga detained foreign nationals na humingi ng tulong sa kanilang embahada o konsulado, hindi nito naaapektuhan ang desisyon ng United States authorities sa kanilang immigration status. Nagbigay na rin umano ng consular assistance ang pamahalaan sa pamamagitan ng welfare checks, pakikipag-ugnayan sa pamilya at employers at koordinasyon sa Department of Migrant Workers para yan sa mga pangangailangan ng mga apektadong seafarers. Dagdag pa ng konsulado ang mga itinuring na inadmissible o hindi pinapapasok ng Customs and Border Protection ay agad na pinoproseso para sa kanilang pagbabalik sa Pilipinas kung saan maaari rin silang tumanggap ng tulong mula sa mga ahensya ng gobyerno ng ating bansa. Samantala, hindi rin umano dadaan sa ordinaryong repatriation ng mga Pilipino mula sa barkong nakitaan ng hantavirus case ayon sa Department of Migrant Workers sa pamamagitan ni Secretary Hans Leo Kakdak. Git ng kalihim dahil pumasok na ang World Health Organization at iba pang international health agencies sa masinsinang pagsusuri sa mga kaso ng hantavirus, kailangang sumunod ang Philippine government sa mga inilatag na health measure. Kabilang dito anya ang mahigpit na health monitoring at check-up sa mga Pinoy, posibleng travel restrictions at iba pang maaring ilatag ng World Health Organization bilang konsiderasyon sa global health. Git ni Secretary Kakdak, hindi ito isang ordinaryong welfare repatriation lamang at sa halip ay kailangan ding sundin ang National Health Measure o Protocol ng Pilipinas na inilalatag naman ng Department of Health. Sa kasalukuyan, ayon kay Kakdak, nanatilian niyang ligtas ang 38 Pinoy, batay na rin sa official report ng manning agency at ng ship owner. Maalalang sa naunang report ng Department of Health ay agad na kinuarantin ang mga crew ng cruise ship na MV Hondios matapos nga makitaan ng hantavirus sa mga nakasakay sa naturang barko. Ayon pa sa kalihim, ang Department of Health na rin ang bahalang magdesisyon kung kailangang i-quarantine ang 38 Pinoy kung tuluyan na silang mapapabalik dito sa Pilipinas. Samantala, ibinahagi ni dating National Bureau of Investigation National Capital Region Director Ricardo Diaz na hindi kailangang humingi o manghiram ng pera ng National Bureau of Investigation sa kay former House Speaker Martin Romualdez para mabuo ang entrapment operation sa extortion case ni Franco Mabanta. Paliwanag dito ng dating opisyal kasunod ng pagpuna ni Attorney Rowena Guazon na paano raw magkaroon ng malalaking halaga ng marked money laban kay Mabanta gayong naka-freeze nga itong accounts ni Romualdez.
Ayon kay Diaz, sa kanyang pagbisita kay National Bureau of Investigation Director Melvin Matibag, tinanong niya kung saan nagmula ang 50,000 pesos na totoong pera na isinama sa budol money sa operasyon at ipinaliwanag naman ng Bureau of Investigation Chief na ang naturang halaga ay mula mismo sa Intelligence Fund ng National Bureau of Investigation na nakalaan yan para sa mga lehitimong operasyon. Binanggit nito na malinaw ang sagot ni Matibag na hindi ito galing sa sinumang politiko. Aniya, may nakalaang intelligence fund ang National Bureau of Investigation para sa mga operasyon na gaya ng entrapment dahil ito ay isang law enforcement agency. Dagdag pa ni Diaz, sa mga ahensyang hindi law enforcement ay hindi entitled sa intelligence fund. Taliwas yan sa ilang nagsasabing nakapaloob dito ang mga kagawaran gaya ng Department of Education at ng Office of the Vice President. Kaugnay pa rin po ng balitang yan, maki-update tayo mula sa Department of Justice at sa National Bureau of Investigation. Ito hong mga vlogger daw na sangkot din sa pangingikil at pananakot para makakuha lamang ng pera. Sisilipin na rin daw ho sila ng National Bureau of Investigation. May live report si Bombo Grand Hilario. Bombo Genesis inihiyag ng National Bureau of Investigation na kanilang sisilipin ang ilang mga vloggers na sangkot sa pangingikil makakuha lamang ng pera. Sa pagtatanong ng Bombo Radio kay Bureau of Investigation Director Attorney Melvin Matibag, kanyang sinabi na titingnan ng kaunihan maging ang mga individual o online content creators na may kaparehong gawain. Ito'y kasunod sa kanilang pagkakaresto sa online media network personality na si Franco Mabanta at iba pang makasama sa kasong extortion. Pati kasi sa informasyon, nangingil umano ang mga nabanggit kay former House Speaker Martin Romualdez, aabot sa halagang 300 million pesos. Ito'y kapalit o bilang kabayaran nila para hindi labas ng online media network ang video expose, hindi din sa mga babata sa isyu ng korupsyon. Subalit matagumpay itong nabisto ng kaunihan sa ikinasang entrapment operation kung saan mismo ang founder ng Peanut Gallery Media Network na si Mabanta ang siyang kasamang naaresto. Ating pakinggan si Attorney Melvin Matibag, ang direktor ng National Bureau of Investigation. Meron kunyaring media outfit na Facebook account sa Laguna, then that is being a platform to attack people and to extort money and arrest them. So we don't allow that. We should not allow it. Unfair sa inyo ng mga legitimate media practitioners. Or meron pa po ibang cases like sa vlogger? We are looking into it. We're looking into it kasi ginawa ng marami. Okay? Sa kabila nito, itinanggi lamang ni Franco Mabanta ang aligasyon at ito na rin set up ang naganap na pagkakaresto. Iginit pa niya na sila yung mga inosente at pasasabi pagkatake umano sa press freedom o freedom of the press ang pagkakahuli sa kanila ng mga operatiba. Ito naman ay maring pinabulaanan ng National Bureau of Investigation nang bigyan din na base lamang ang operasyon sa ebidensyang nakalap. Muling nanindigan si Director Matibag na wala itong kinalaman sa politika at lalong hindi layunin arestuhin o unahin mga kritikal sa administrasyon ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Muli ating pakinggan si Director Melvin Matibag ng National Bureau of Investigation. Well, I don't think, nakikita ko yung PGMN, nababasa ko yan. Hindi naman sila yung critical lang doon sa isang particular na group or tao or individual. Alam nyo, let's address the big elephant in the room tungkol dyan. Ang sinasabi lagi nila, tinitira ng NBI yung mga kalaban lang. Kalaban saan? Kalaban ng batas, tinitira talaga namin, no question that. At ang sinasabi nga, evidence-based tayo. Yung pong aking mga sinasabi is based on evidence. Ang sabihin nila sa akin, kung hinuli ko sila, hinuli ng NBI nang walang ebidensya. Pero kung meron pong ebidensya, hindi mo pwedeng sabihin na pinopolitika lang. Because that will be the one that will send chilling effect to the people. Naniniwala si National Bureau of Investigation Director Matibag na dapat managot ang mga individual na naninira ng reputasyon para lamang makapangolekta ng pera o di kaya mabigyan ng posisyon. Muli ang Direktor ng National Bureau of Investigation na si Attorney Melvin Matibag. Kagaya dito, kayo matitinong media personality, kung may mga personality na tumitira reputation attacks to gain money, to gain position, dapat yun yung managot. Pero yung NBI, let's be fair to the men and women of NBI, law enforcement itong mga to. We act based on evidence. Okay. Bombo Gran? Yes, Bombo Genesis. Oo.
May nababanggit ba si Director Matibag sa kung ilang mga vlogger yung posible pa nilang tinitignan dito? Or ano to, parang speculation pa lamang so far? Ang nababanggit pa lamang ni Attorney Melvin Matibag ay yung pagtitiyak ng kawanihan na kanilang sisilipin maging yung mga vloggers na marahil o sangkot din sa ganitong gawain katulad ng extortion na layo makapangolekta sa mga opisyal o mga kilalang personalidad. Patungkol sa eksaktong bilang o partikular na bilang ay wala pang ibinabahagi na ito ng Direktor hinggil rito. Bombo Genesis. Okay. Sige. Maraming salamat, Bombo Grant. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Grant Hilario and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Bombo International News. Nagpalitan muli ng opensiba ang Estados Unidos at Iran at isa sa pinakamalalang tensyon mula nang magkabisa ang ceasefire noong buwan ng Abril. Bagamat iginiit ni United States President Donald Trump na nanatili pa ring umiiral ang tigil putukan. Ayon sa militar ng Iran, tinarget umano ng United States ang 2 barkong papasok sa Strait of Hormuz at nagsagawa ng airstrike sa ilang bahagi ng Iranian territory. Gumanti naman umano ang Iran sa pamamagitan ng pag-atake sa mga barkong militar ng Amerika. Malapit yan sa naturang karagatan. Sinabi naman ng United States Central Command na nagsagawa sila ng retaliatory strikes matapos umanong targetin ng Iran ang 3 United States Navy destroyers gamit ang missiles, drones at maliliit na bangka. Iginiit ng Amerika na walang tinamong pinsala ang kanilang assets at hindi sila naghahangad ng escalation. Sa kabila nito, minamaliit naman ni United States President Trump ang insidente at tinawag itong love tap habang muling hinihikayat naman ng Iran na tanggapin ang negosasyong magtatapos sa digmaan. Patuloy namang nananatiling sentro ng tensyon ng Strait of Hormuz, isang mahalagang ruta na dinadaanan ng malaking bahagi ng pandaigdigang supply ng langis at gas habang nagpapatuloy ang usapan para sa posibleng peace agreement sa pagitan ng United States at ng Iran. Bombo Sports News. Sa ating sports news, para sa mga fans ng National Basketball Association, mga kaumbo, sa nagpapatuloy pa rin pong semifinals. Hawak na ho ng Detroit Pistons ang 2-0 lead laban po sa Cleveland Cavaliers matapos itong muling dominahin ang Game 2 sa score na 107-97. Hindi pinaporma ng Pistons ang Cavs sa kabila po ng 31-point explosion ng Cleveland guard na si Donovan Mitchell. Nagpumilit pa ang Cavs na burahin ang 11-point first half lead ng Pistons sa buong third quarter at nagawa ng kupunan na ibaba ang deficit ng hanggang sa 4 na puntos lamang bago ko magsimula ang ika-4 na quarter at huling quarter. Gayunpaman, muli pong umarangkada ang clutch performance ng Detroit, ang una po sa Eastern Conference sa fourth quarter. Sa pangunguna ni Cade Cunningham at ibinulsa ang 28-22 adjustment para tapusin na ang laban sa score na 107-97. Gumawa muli ng double-double performance ang bagitong guard na si Cade Cunningham sa ikalawang sunod na panalo ng Detroit sa pamamagitan ng score na 25 points at nagawa rin po niya ang hanggang sa 10 assists. Nagrehistro rin po siya ng 2 block at 1 steal. Hawak ko mga kabombo nitong si Cade ang pinakamataas na plus-minus sa pagtatapos ng laban na nasa positive 13. Sinundan ito ng Pistons bench na si Dennis Jenkins na kumamada naman ng 14 points at siya po'y nag-uwi ng 4 o positive 4 na performance. Nilipat na sa Cleveland ang ikatlong game sa pagitan po ng 2 kupunan. Samantala, sa kapapasok lamang po mga kabumbo para pa rin po sa mga nag-aabang sa resulta po ng nagpapatuloy na playoff or itong semifinals sa Eastern Conference at Western Conference. Ito hong laban naman ng Los Angeles Lakers at ng Oklahoma City Thunder. Tangan na ho ng Oklahoma City ang ikalawang panalo mga kabumbo matapos pong dominahin ang laban kontra sa Los Angeles Lakers. Mamaya, yung dagdag na update po dyan, yung resulta ng naturang laban, ihatid po namin sa inyo. Oras natin, meron na lamang po tayong 22 minutes bago po sumapit ang 1:00 ng hapon. Update po tayo mula sa may Department of Interior and Local Government, si Secretary Remulla. Iginit po na nasa Pilipinas pa rin itong si Atong Ang habang wala pa rin tigil yung pong isinasagawang manhunt operation. May live report si Bombo Jovino Galang. Yes, sa Bombo Genesis, Bombo Ajay, natitiyak ng Department of Interior and Local Government o DILG na si Secretary John Vic Remulla na hindi makakataka sa kamay ng batas itong si Puganting Charlie Atong Ang na idinadawit na nasa likod sa pagkawala ng mga sabungero ilang taon na ang nakakalipas. Ayon sa kalihim,
na may mga ilang pagkakataon na muntikan na nilang maaresto ang nasabing pugante sa kanilang isinagawang operation sa Calabar Zone at iba't ibang bahagi ng bansa. Narito yung pahayag ditong si Secretary Drimulya. Sa akin, nung pumunta sa akin yung nung information, agad-agad nag-organize kami ng strike team kung nasaan siya. Pagdating namin, nakaalis na. We acted very fast as fast as we could. Pero full force ng CIDG, I think, 300 yung raiding team namin na pumasok sa lugar. Pero wala na pala ang pagdating namin. Dati, parang gano'n Naiinimbestiga pa namin kung sino may talaga may-ari ng bahay. Yung pagkain nandoon pa ng pagdating namin Nandoon pa. Oo, we were this close to getting him. Nandoon pa. Tinanggi ng kalihim na dahil sa dami ng pera at yaman nitong si Atong Ang ay kaya nitong magtago sa iba't ibang lugar sa bansa, subalit natitiyak niya na hindi pa rin nakakalabas sa bansa. Itong si ang negosyante na si Atong Ang ay din ang bilin nito sa kapulisan na huwag tumigil sa paghanap hanggat hindi maaresto ang nasabing pugante. Narito yung ilang pahayag nitong si Interior Secretary Rimulya. In-organize namin yung team 2 hours before, walang cellphone lahat ng pulis namin So apparently, ang MO nila, every 2 days, ikot lang sila ng ikot sa iba-ibang lugar. So, we almost got him. We almost got him. But the person earned 1 billion a day for 2 years. 1 billion a day. Kaya imagine mo ang war chest na dala niya para umikot sa Pilipinas. Di ba? 1 billion a day. That guy is an unbelievable criminal. Sa Cavite, ang dami nagpakamatay dahil sa kanya. Na-bankrupt dahil sa kanya. Ang daming pamilyang nawasak dahil dyan. Kaya hindi kami titigilan talaga mahanap siya. Ito si Bombo Juvino Galang and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo! Sa iba pang balita, mga kabombot Star Nation, suportado ni Economic Planning Secretary Arsenio Balisacan ang panukalang income tax relief na layong pataasin itong take-home pay ng mga manggagawang Pilipino sa gitna ng tumataas na gastusin. Sa ilalim ng panukalang ginhawa bill ni Senator Sherwin Gatchalian, itataas mula sa 250,000 pesos hanggang 400,000 pesos itong taon ng income tax exemption threshold. Kasama rin sa panukala ang pagtaas ng tax exemption sa 13th month pay at iba pang benepisyo. Nilalayon din ang panukala na gawing tax-exempt ang holiday pay, overtime pay, hazard pay at service charges upang mas lumaki ang maiuuwi ng mga empleyado. Gayunman, sinabi ni Balisacan na kailangang makahanap ng kapalit na revenue source ang gobyerno dahil maaring maapektuhan naman ang pondo para yan sa infrastructure, healthcare at social services kapag lumiit ang koleksyon sa buwis. Ayon sa Department of Budget and Management, mahigit 764 billion pesos ang nakolekta ng gobyerno mula sa individual income taxes noong taong 2024 at inaasahang tataas pa ito sa mga susunod na taon. Meron na lamang po tayong 19 na minuto bago po sumapit ang 1:00 ng hapon. Ibinalik na sa Philippine Health Insurance Corporation ang humigit kumulang sa 60 billion pesos mula po sa National Treasury ayon sa ahensya. Alinsunod sa naging direktiba ng pamalaan at desisyon ng Korte Suprema. Sabi ng PhilHealth na ang pagbabalik ng pondo ay sumusunod sa utos ng Supreme Court at nagsasabing kailangang maibalik ang naturang halaga sa state insurer o state health insurer matapos itong ilipat noon sa National Treasury. Ayon sa naturang ahensya, gagamitin ang pondo para palawakin ang benepisyo ng mga miyembro at pahusayin ang serbisyo ng kalusugan, kabilang na ho rito ang mas mabilis na reimbursement at mas maayos na sistema ng mga operasyon. Gayunpaman, mga kabombo, kinukwestiyon ng ilang mga health advocate ang paraan ng pagpapatupad ng desisyon. Ayon naman kay Dr. Tony Leachon, tila nagkaroon numano ng double burden dahil ang ibinalik na pondo ay muling daraan sa national budget kaya't sinasabi niyang ang publiko ang posible pa ring magbabayad sa proseso. Ipinunto rin ng ilang labor groups na ang PhilHealth funds ay galing sa kontribusyon ng mga manggagawa kaya dapat mas representasyon umano o meron pong representasyon ng workers sa pamahalaan ng ahensya upang matiyak ang transparency at tamang paggamit ng pondo para yan sa serbisyong pangkalusugan sa Pilipinas. Samantala, plano naman ng Department of Social Welfare and Development na kumplituhin na ang nationwide distribution ng cash aid para sa mga public utility vehicle operators and drivers na apektado ng labis na pagtaas ng presyo ng mga produktong petrolyo. Target ng ahensya na matapos na ito sa Mayo 20.
Ayon kay Social Welfare and Development Spokesperson Assistant Secretary Erin Dumlao, nakapaglabas na ang Philippine government ng mahigit 6 billion pesos na tulong para sa kabuang 1.2 million beneficiaries sa iba't ibang bahagi ng bansa. Inaasahang lalaki pa ang naturang datos habang nakabinbin ang mahigit 800,000 na mga driver na tatanggap din ng ayuda bago ang pagpasok nitong May 20. Kasama sa mga nakatakdang tatanggap ay ang mga motorcycle taxi at delivery service riders simula sa susunod na linggo. Sinimula ng Department of Social Welfare and Development ang cash aid distribution bilang tulong sa mga manggagawa ng transport sector na apektado ng mga serye ng price hike. Ito ay kaiba pa sa tulong ng Department of Transportation. Abiso ho para sa mga motorista, mga kabombo, posible pong magkaroon muli ng big-time rollback sa presyo ng diesel sa susunod na linggo. Ito ay batay sa resulta ng 4 na araw na trading sa global oil market. Sa initial forecast, maaari pong magkaroon ng rollback na sa 6 pesos hanggang 8 pesos ang kada litro ho ng diesel. Inuulit po natin mga kabombo, initial forecast pa lamang po ito. So inasahan po magkakaroon ng rollback na 6 pesos hanggang 8 pesos ang kada litrong presyo ng diesel. Kabaliktaran po ang posibleng mangyari sa gasolina na maaari daw kung tataas ng piso hanggang 4 na piso kada litro. Inuulit po natin, sa gasolina naman, posibleng tataas po ito ng piso hanggang 4 na piso kada litro. Kung babalikan po ang adjustment na pinatupad nitong Martes ay tumaas po ang presyo ng gasolina habang ang diesel, gasolina at diesel. Tanging ang kerosene po ang nagkaroon ng rollback na umabot ng halos 4 na piso. Ngunit sa ngayon, hindi pa rin po malinaw kung muling gagalaw yung presyo ng kerosene katulad na nangyari nitong araw po ng Martes. The ASEAN Philippines 2026 updates mula sa Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Basta Radio Bombo! Etong 48th Association of Southeast Asian Nations Summit sa Cebu, opisyal nang binuksan si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na nagpasalamat sa mga lider at isinulong ang pagkakaisa sa rehiyon. Kuha tayo ng mga balita at tinutukan niya ng Bombo Radio Cebu. Opisyal nang binuksan ang 40th ASEAN Summit sa Lapu-Lapu City, Cebu ngayong araw Biyernes, Mayo 8 sa pagdalo ng mga pinuno ng kinatawan mula sa lahat ng estadong miyembro ng ASEAN Regional Bloc. Pinasalamatan ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang mga lider ng Timog Silangang Asya sa kanilang pagdalo sa summit sa Cebu sa kabila ng iba't ibang hamong kinakaharap ng kani-kanilang mga bansa. Sa kanyang pambungad na talumpati, inilarawan ni Pangulong Marcos ang Cebu bilang isang makasaysayang sentro ng kalakalan at konektibidad sa rehiyon mula pa noong sinaunang panahon. Ipinaalala rin niya na sa Cebu nilagdaan noong 2007 ang Cebu Declaration na naging isa sa mga pundasyon ng ASEAN Charter. Binigyang diin ni Marcos ang kasalukuyang sitwasyon sa rehiyon, partikular ang tumitinding tensyon sa gitnang silangan na may epekto sa ekonomiya at seguridad ng Timog Silangang Asya. Dahil dito, sinabi niyang napilitan ang Pilipinas na bawasan ang ilang aktibidad ng ASEAN Chairmanship at ilipat sa virtual setup ang ilang pagpupulong upang tugunan ang epekto ng pandaigdigang krisis. Sa kabila nito, iginiit ng Pangulo na mananatiling buo ang pagtutulungan ng ASEAN upang palakasin ang ekonomiya, seguridad, agrikultura at enerhiya sa rehiyon. Hinikayat din niya ang mga bansang miyembro na mananatiling nagkakaisa, binigyang diin din na ang lakas ng ASEAN ay hindi nakabatay sa pagkakapareho kundi sa pagkakaisa. Sa pagtatapos ng kaniyang talumpati, nanawagan si Marcos sa mga lider na patuloy na magtulungan sa paghubog ng kinabukasan ng rehiyon sa pamamagitan ng kapayapaan, kaunlaran at pagbibigay kapangyarihan sa mamamayan. Allow me to convey my sincere appreciation for your presence at this important gathering. I recognize that each delegation has traveled here despite demanding schedules and pressing responsibilities at home. That you have chosen to be here reflects not only the urgency and significance of the occasion, but also our shared commitment to the enduring values that continue to bind our region together: dialogue, cooperation, and mutual respect. Ladies and gentlemen, it is especially meaningful that we gather in this historic place. As a pre-colonial trading hub,
The historic province of Cebu has served as a gateway to our beautiful country. Mula rito sa Bombo Radio Cebu para sa ASEAN Summit 2026 update ng Bombo Radio Philippines. Ito si Bombo Fons Cabrillos and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Dako tayo dyan sa may bahagi ng Mindanao area, isang pulis patay habang ang kanyang kasamahan sugatan matapos daw namang agaw ng baril ang isang drug suspect dyan sa may Surigao City. May update po dyan ng Bombo Radio Butuan. Sinampahan na ng tigi-isang kaso ng murder at frustrated murder ang dalawang drug personalities na nasangkot sa buy-bust operation sa nakaraang gabi na nauwi sa pagkamatay ng isang pulis at pagkasugat ng isa pa sa sitio Kayutan, Purok 2, Barangay Cagniog, Surigao City. Matatandaang sa naturang insidente, nasawi si Police Staff Sergeant Charito Hipulya, 38 anyos, residente ng Barangay Magallanes, Claver, Surigao del Norte, habang sugatan naman si Patrolman John Paul Lismuras, 26 anyos, residente ng Linintian, Cantilan, Surigao del Sur. Ayon kay Police Colonel Warren Dablo, Provincial Director ng Surigao del Norte Police Provincial Office, na natapos na sana ang operasyon na laban nila alias Rondron Maturan at isa pa niyang kasama. Ngunit nang pusasan na ang mga sospeka, biglang nang agaw ng baril si Maturan at binaril sa kanang bahagi ng tiyan si Hipulya, habang tinamaan naman sa kaliwang tuhod at kanang braso si Patrolman Lismuras. Dinala pa ang mga biktima sa Caraga Regional Hospital, ngunit pagkaraan ng iilang oras ay idiniklara ng patay si Hipulya ng attending physician na si Dr. Paulo Tatad. Kinumpirma rin ng opisyal na sumuko na ang isang suspeka habang pinaghanap pa ang kasama nito. They are both, we will file both of them with one count of murder and one count of frustrated murder. He was at the PNP service in 2015. So nasa na siya 11 years and most of his duty is being an operative of this province. Sa almost mga operations sa Drug Enforcement Unit when I took over, mostly ito si Sergeant Ditulia ang always siya ang nag-ano na as pusher buyer. At yan ang balita galing dito sa himpilan ng Bombo Radio Butuan para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Rulan Hania nag-uulat and this is Bombo Radio Philippines, the number one and the most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Diyan naman sa bahagi ng Western Visayas, sa pong membro ng Criminal Investigation and Detection Group sa Iloilo maaring madismiss sa serbisyo matapos nasangkot sa umano'y kaso ng abduction. Alamin natin ang mga detalye sa pag-uulat ng Bombo Radio Iloilo. Nakatakdang isa ilalim sa summary hearing proceedings ng National Police Commission o NAPOLCOM ang 10 mga tauhan ng Criminal Investigation and Detection Group kaugnay sa kontrobersyal na insidente sa bayan ng Pavia, Iloilo noong Pebrero na iniuugnay sa alegasyon ng umano'y abduction. Ayon kay Attorney Michelle Benitez Yotoco, tagapagsalita ng NAPOLCOM Region 6, lumabas sa isinagawang motu proprio investigation na mayroong probable cause laban sa mga nasabing personnel ng Criminal Investigation and Detection Group dahilan upang ihanda ang pagsasampa ng formal na kaso. Kabilang sa mga kakasuhan ng mga opisyal ng Iloilo Field Unit at ang kanilang immediate supervisors. Batay sa mga lumabas na resulta ng investigasyon, inaasahang sa loob ng 60 working days ay maisusumite na ang kaso sa Central Office para sa mas malalim na pagdinig. Matatandaang nagdulot ng pangamba sa mga residente ng Pavia ang insidente matapos maiulat ang umano'y pagdukot sa dalawang individual sa magkaibang lugar sa loob ng iisang gabi. Mariing itinanggi ng Criminal Investigation and Detection Group ang alegasyon at iginiit na bahagi lamang ito ng kanilang oplan paglalansag Omega na isang operasyon laban sa ilegal na armas, alinsunod sa Republic Act 10591 o sa Firearms and Ammunition Regulation Act. Kung mapapatunayang may pananagutan, maaaring harapin ng mga sangkot na pulis ang 6 na buwang suspensyon, rank demotion o tuluyang dismissal
sa serbisyo. For as long as pending pa lang ang kaso, until such time ma-resolve ang case and a decision was rendered, say for example unfavorable or against ang decision, depende sa decision or penalty as far as the regional office is concerned, sunod na timeline, undergo sa summary dismissal proceedings from the hearing, submission of position paper, the resolution or the disposal of this case, wherein ang output is the report of investigation. Si Attorney Michelle Yotoco ang tagapagsalita ng National Police Commission, Western Visayas. Para sa Bombo Network News mula sa Bombo Radio Iloilo, ako si Bombo G. Sapadios. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and the most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Medyo maselan po ang nilalaman ng ating susunod na balita. Mga kabombo, isa pong person with disability ang nasawi sa pagkasunog ng isang punerarya dyan sa may Ilocos Sur. Mayapit dyan ang Bombo Radio Vegan. Nasawi ang isang person with disability matapos masunog ang garahe ng Bakiran Funeral Homes sa Barangay Vacunero, Santo Domingo, Ilocos Sur. Sa nakalap na impormasyon ng Bombo Radio Vegan kay Senior Fire Officer Juan Randolph Pescador, Chief Investigation and Intelligence Unit ng Bureau of Fire Protection Santo Domingo, ang biktima ay isang babaeng may kapansanan, hindi nakakalakad at hindi nakakapagsalita. Naiwan umano siya sa loob ng tinutuluyan ng caretaker nang umalis ang kanyang ina at pumasok naman sa trabaho ang kanyang kapatid. Dahil sa mabilis at malakas na pagkalat ng apoy, agad na rumesponde ang mga otoridad at sinubukang iligtas ang biktima, ngunit hindi na ito naisalba. Tinatayang aabot sa 180,000 pesos ang danyos ng sunog. Patuloy pa rin ang investigasyon ng mga otoridad upang matukoy ang sanhi nito. Una nang inalis ang electrical short circuit bilang posibleng sanhi ng sunog dahil walang supply ng kuryente sa buong 1st District ng Lalawigan sa araw ng insidente. Kasamaang palad, sir, mayroong nadamay na isang biktima. Isang babae na PWD. So yun yung isang fatality natin sa fire incident na ito, sir. Sa initial na investigation namin, sir, sa mga pagtatalong din namin sa mga taga doon sa mga kalapit na bahay, yung mga naka-witness ng sunog, naiwan mag-isa sa loob ng parang quarters ng caretaker kasi parang sila yung quarters na yung caretaker ng funeraria, sir. Tapos ito, PWD, hindi siya makalakad, hindi siya makapagsalita. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Vegan. Ito si Bombo Mylene Cabanilla. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Etong impeachment complaints laban kay Vice President Sara Duterte dapat umanong ma-dismiss forthwith dahil sa irregularidad ng proseso at pagdala ng smoking guns bilang star witness sa Kongreso. May nakapanayan pa dyan ang Bombo Radio Cagayan de Oro. Kinumpirma ni Attorney Vic Rodriguez, dating Executive Secretary ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at ngayon lead convener ng Hakbang ng Maisog na nagsumite na sila ng ilang petisyon sa Korte Suprema upang ipahinto ang pagdinig ng House Committee on Justice at maging sa plenaryo sa kaso ng impeachment laban kay Vice President Sara Duterte. Kabilang sa mga isinampang petisyon ang Petition for Certiorari at kahilingan para sa Temporary Restraining Order o TRO na ayon kay Rodriguez ay bunsod ng malinaw na pagkiling sa mga proseso na pinamumunuan ni Kongresista Jervil Luistro. There is really injustice being perpetrated by the House of Representatives Committee on Injustice. And in fact, I'm one of the petitioners in the many petitions asking for the issuance, a petition for certiorari prohibition, asking for the Honorable Supreme Court to issue a temporary restraining order dahil talagang napakaraming paglabag sa due process at yung equal protection ng ating saligang batas na ginagawa ng Justice Committee kay VP Inday Sara. And in that petition of ours that I have filed together with Attorney Israelito Torion, we are appealing and pleading for the Supreme Court to intervene. Mula Bombo Radio Cagayan de Oro, Bombo and Celeste. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!
Tuloy-tuloy lamang po sa pagsubaybay sa ating 32 fully digitalized AM at FM stations gamit ang ating mga social media page, mga kabombo. Pagkatapos ng Bombo Network News, pwede po niyong balikan ang mga programa ko ng ating mga provincial station. Bawat provincial station ho natin, may sarili po silang mga social media pages na pwede po niyong i-follow, pwede po ninyong i-like, at pwede po ninyong subaybayan anumang oras, anumang mga araw para po sa mga updated news. Sa bahagi po ng Mindanao area, nariyan po ang Bombo Radio Davao at Star FM Davao para sa mga taga-riyan sa may Davao Region. Diyan naman po sa may siyudad ng Cagayan de Oro at mga katabing lugar, mga katabing probinsya, nariyan ang Bombo Radio Cagayan de Oro. Para po sa mga Butuanon, nariyan ang Bombo Radio Butuan. At diyan po sa may probinsya ng Sarangani o Sarangani Province, nariyan po ang Bombo Radio General Santos. Para naman sa mga Ilonggo speaking na nakabase dyan sa may Mindanao, nariyan ang Bombo Radio Coronadal. Para naman sa ating mga listeners and viewers sa bahagi ng Bukidnon area, mapapakinggan at mapapanood ang Bombo Radio Malaybalay. Para sa mga Chabacano na riyan, ang ating news, music, and entertainment station na Star FM Zamboanga. Sa Zamboanga del Norte na riyan ang Star FM Dipolog, at sa Central Mindanao and Bangsamoro Region na riyan ang Star FM Cotabato. At bago tayo magtapos mga kabombo Star Nation, narito sama-sama tayo in union with a prayer vigil for peace. Lord, make us instruments of your peace in a world wounded by conflict, especially in the Middle East, where fear, anger, and uncertainty continue to grow. We turn to God in humble prayer. May He teach us to bring healing where there is pain, love where there is hatred, and forgiveness where there is injury. Where there is division among nations, may dialogue begin. Where there is despair, may hope rise. Where there is darkness, may His light shine. Where there is violence, may courage for peace prevail. We pray for all countries affected by tension and war. May the hearts of leaders be calmed and guided toward justice, compassion, and respect for every human life. May they seek not conflict, but understanding. O Divine Master, teach us not to seek to be understood, but to understand. Not to be consoled, but to console. Not to be loved, but to love. For it is in giving that we receive, in pardoning that we are pardoned, and in letting go of hatred that we are born into true and lasting peace. May your peace descend upon the Middle East and the whole world, upon every suffering family, every frightened child, and every weary heart. We ask this through Christ our Lord. Amen. Yan na pong kalipunan ng ating balitaan para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News, ang back-to-back winner sa Catholic Mass Media Awards bilang Best News Program. Mula rito sa News Center Makati, this is Bombo Radio Philippines, the #1 most trusted source of news and information, Basta Radio. Bombo! For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradio.com. Follow us on Bombo Radio mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere. Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time. 1 minuto na nakaligad sa takna siningalaw na balik na dali sa pagpangalagad sa Bombo Aray sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Standby sa kay Bombo Krill or Bombo Pauline Villora. Ining ginaduso sa bahin karon iya sang sangguniang panlalawigan ang paghatag sang 30,000 pesos para iya karon sa mga konsinuman ang makatudlo sa isa iya ka durugista, no? Ini kamahin sang mga pamagi para nga maguntat na ang mga may tuyo, nagaplano, kag naga-engage currently sa illegal drug proliferation sa probinsya sa Iloilo. Sa aton sining mga kauturan, may reward money din nga 30,000 pesos para nga kung sino ang makatudlo
sang mga drugista sa bahin karon iya sang probinsya sang Iloilo. May follow-up report si Bombo Polina Piliora. Bombo Pao sa report. Please go ahead. Paldo na Bombo Cham muning ginatawag sang tanan matapos diri nga pasado na sa ikatatlo o kung third and final reading sa 15th sangguni ang panalawigan diri sa bahin sa Iloilo ang ginaduso diri ni Second District Board Member June Mondihar nga amo man ang chair sang Committee on Public Order and Safety no nga nagahatag diri sang monetary reward o sa mga makatudlo diri makahatag sang verified validated information sa authority diri kung sino ang naga-engage sa illegal nga droga. Pinaagi diri no Bombo Cham sa provincial ordinance no nga kung sa diin amo ining on ordinance strengthening the campaign against illegal drugs in the province of Iloilo by organizing the Barangay Bantay Droga upon BBD, prescribing their duties and functions, providing funds therefore and for other purposes. Diri authored ni Second District Board Member Mondihar, sponsored by 4th District Board Member Rolando Distura, Second District Board Member Lito Kahilig, kag 5th District Board Member Yelito Tupas, Bombo Cham. Ini matapos no nga sang early stages diri or early quarter diri sang 2026 no kag late quarter diri sa 2025 may ara sang asud-asud diri no nga by bust operation hindi lamang abibutang tadi mga ordinaryo nga mga pumuluyo o nga nag-engage dito sa illegal nga droga, kundi pati na ang mga barangay officials which nagahambal epektibo pabala ining BADAC or Barangay Anti-Drug Abuse Council which ang chair is amo man mismo ang punong barangay diri Bombotcham. So ining provincial ordinance number 2026-350 ini siya ang nagapabakod man diri kung sa idalom sining ordinansa ang student teachers ni diri nga masiling lain siya sa sining badak ining BBD ginabulig diri or ginabutang diri nga for example kung makahatag ka diri sang any information man para diri sa makahatag sang makaaresto diri sa residente nga nagaduso diri sa illegal nga droga miyara kaya sang 10,000 pesos. Kung para naman yung makatudlo kadiriya nga sang drug personality nati nagahold siya sang may posisyon sa bisa barangay like for example barangay Kagawad o kon SK official nga nagaduso diri sa illegal nga droga may ara sang 20,000 pesos. Pero kung ang itudlo mo pagidriya Bombotcham isa ka barangay kapitan nga nagaduso diri sa illegal nga droga 30,000 pesos ang imo diri nga mabaton Bombotcham apang tiniara man niya sa mga certain qualifications diri kung sino lang diri ang katapo no sining BBD o kon barangay Bantay Droga. So ang laki diri is ang barangay officials. Ara man sa gihapon ang barangay kapitan wala mo nagambal diri si board member Mondihar nga do parehos lang bala ko no nga si isa kalalaw may pasi Bombotcham sa Bugas Bay tido amo lang tong natabo man sa mga nagliligad nga by bust operation kay sumundo wala naman may nagkaladakpan gapati siya sa gihapon nga isolated case bugod ba damo man sa Matarang kuno nga mga barangay officials no sa bahay man diri sa probinsya sa Iloilo and ang katapo diri sa BBD is belong pa diri ang barangay officials, SK officials, ara ang barangay health workers, barangay tanod, barangay health workers, barangay nutrition scholars o kuning BNS, barangay service point officers o kon BSPO, barangay child development workers, ining KKDAT no para sa mga kabataan, ang kabataan kontra droga at terorismo officials, TODA members no mga tricycle ini sila ya tricycle drivers Bombotcham, MODA, motorcycle, kaya isa mga habal-habal ini siya, retirees sang association sang Philippine National Police kag Armed Forces of the Philippines Bombotcham sila ni ang miyembro sang BBD nga makahimo diri makapanugid man makatudlo diri abi Bombotcham. Magatukod diri no si Iloilo Provincial Governor Arthur Defensor Jr. no based man diri no sa executive order kay siya niya ang mabutang diri sang focal person no ara sa gihapon kay kung toto kung sino diri ibutang diri niya Bombotcham nga focal person nga pwede diri sugidan diri sining mga
nagatudlo man diri abi nga nagaduso sa illegal nga droga, so sila ni ang ma-verify or siya ni ang ma-verify diri abi Bombot Siyam. Pero So lain man niya, Bombo Pao, lain man niya ang ano ganina, barangay bantay kontra droga? amo ni siyang BBD, Barangay Bantay Droga, amo ni siyang barangay bantay droga, BBD. So kung ang BBD sila ining sugiran sang mga pumuluyo abi, sang verified information batok sa isa ka drugista, ang pumuluyo iya amo ang makabaton sang 30,000 nga reward na money, hindi kaya mga miyembro sang BBD bali excluded riya ang BBD sa reward system. Ang qualified nga makabaton sa reward ang miyembro nga itukod diri sang BBD Bombot Siyam. So sila matukod sang miyembro asa isa ka grupo. Amo na ni nga daan Bombot Siyam ang ipanglawag naton kay nga barangay official, ang barangay health workers, barangay tanod, barangay health workers, BNS, barangay nutrition scholars, barangay service point officer, barangay child development workers, ang KK.INI, TODA members, MODA members, retirees, sila ining kwalipikado nga makabaton sa reward nga miyembro diri no sining BBD o kon na barangay Bantay Droga diri abi Bombot Siyam. So ginpalapad ini siya ay ti sila ni ang masilingo balang ati nakabalo diri sa pamalakad man diri ginbutang diri gani ang association diri sa mga tricycle drivers TODA. So kung ordinary individual ka lang iya ti sa BBD ka ma-report. Pwede man Bombot Siyam, pero ang sila ni ang kwalipikado nga makabaton sa amo lang ni ang sa BBD diri abi Bombot Siyam kasi kung ano makamatunga ko pero base bala ko pero nga ambal diri no bigis man diri abi sa ining provincial ordinance no as used in the ordinance following terms nga ti amo ni ang BBD sila ining barangay officials, SK officials no nga amo ini sila kuno ang katapok sining barangay Bantay Droga man base man diri abi sa ordinansa Bombot Siyam. So pahayag diri no sa ila man diri or sa provision man diri nga ti isa diri sa mga requirements nga makakuha ka sang reward amo nga dapat mapasakaan gid diri sang kaso ang ginatudlo nga drug personality, hindi nga itudlo mo lang makabaton gani diri abi Bombot Siyam, hindi up until nga qualified verified ining information kag mapasakaan gid sang kaso kag hindi man basta-basta diri dapat may ara man diri sang information no nga ikaw nga ihatag nga ti hindi man siya silungi nga kinawatan ini nga kanti tinanglan man ini siya nga i-verified man sining aton nga mga law enforcement agencies no like for example ining katapo diri sa Iloilo Police Provincial Office mahimo gid makapalapit APDEA no ang Provincial Legal Office chairperson sa Committee on Public Order and Security nga ti didto kadapat nga makahatag man diri na sung impormasyon abi Bombot Siyam kang tanan diri sa mga nagaduso diri sang illegal man nga droga and hindi basta-basta hindi porket man diri nga maghatag ka bangod kay kun maghahatag ka for example luyag mo lang abi nga makabaton sang premyo or sang reward kada sala nga tawo diri imo nga tudlo ikaw pa ya ang mabalikan bangod nga kung may paglapas diri sa ordinansa mahimo ka no nga makamulta diri sang kapin 5,000 pesos man diri o kun mahimo ka man mapreso nakadepende diri sa provision or ihatag man diri nga diskresyon sang korte Bombot Siyam. So mahimo magapangatubang diri sang kaso nga administratibo kon public official ang maghatag man diri sang sala nga impormasyon abi Bombot Siyam. As of now, ang reward system Bombo Pao hindi lang kay bilog nga 30,000. So may ara sang 10,000, 20,000 kag 30,000 no kon for example biang gin-report mo is minor nga nagaduso sa illegal sining nga droga, minor but siningon minor de edad, may napulo ka klibo sa bahin sang BBD. Kung ang i-report mo is barangay kagawad or SK member, SK chairman, SK kagawad, 20,000 ang imo sining nga sarang mabaton. Kung punong barangay,
Ti 30,000 bombo pao? Po ng barangay, 30,000. Mm. Pero hindi mo hindi sila nga base mo kalain ka lang yung bisang buot mo sa kapitan niyo bubot siya. Dapat verified. Oo, tapos kung may kalain kaya bisang buot sa ila, kung may ligat anon ka lang dire, tapos isugid mo sila nga lagay sa illegal nga droga, makabaton ka na 30,000. Hindi, kinanglan, verified ring information. Kaya base kung sa tamaan mo dire ka ugot, ikaw pa ya ang mapasakaan dire isang kaso, pag mamulta, abi, bombot siya. So, may mga certain provisions diri ining ordinansa nga hindi lang basta-basta man diri bangod ang muni ang nakapagkit man sa gin-approve man diri nga ordinansa, which is no nga sa subong ko na wala pa man diri may ginhatag si Governor Arthur Defensor Jr. no sang focal person no nga amon diri ang magamanihar man sining ordinansa nga mapasugidan man diri abi sining mga informant man kaupod man diri no ang aton man nga mga law enforcement agency bombo cham. So sa subong kung ma-implement ini siya kati madam kumanin sa proseso although nga di na pasado na diri sa bahin sa sangguni ang palalawigan sa aton diri nga provincial board bombo cham may ara ini sang initially no 2 million pesos monthly nga budget no nga gina-allocate and sa sunod ipasulod na lang gid ang sa supplemental budget ini siya bombo cham. So pinagi sino no suno kay second district board member mo dihar nga ti maamat-amat diri nga ma-encourage ang iban nga magpanindugan manini sila sang pagsugid man diri sang kung sino nagaduso ng illegal nga droga bangod kay amo ni kunong ginahalinan man sang kung ano no nga malain man diri nga buduhaton diri sa bahin sa probinsya sa Iloilo and ginapasiguro man na protected ini sila kag i-treat ini siya with confidentiality man abi ini mga informant no sa magasugid man diri sining mga impormasyon may kaangtan sa mga nagaduso diri sang illegal nga droga sa bahin diri sa Iloilo bungod siyam. Ang ato ng interview kay Second District Board Member June Modihar, Chair sang Committee on Public Order and Safety. Mga members o barangay officials, SK officials, mga barangay volunteer workers, BHW, BNS, BSPO, DK worker, ang members ng barangay tanod, kag ang mga civil society organization. Again, specify namon sa ordinansa, inang officers and members of Tricycle Owners Riders Association, officers and members of Motorcycle Owners Riders Association, Association of Retired PNP, and AFP or AFP, no? Association of Retired PNP and or Association of Retired PNP. No isolated case mo lang yan. Overwhelming majority ang barangay officials naton, specialmente mga punong barangay, hindi man niya involved sa illegal nga droga. Nung mga nadakpan sa bypass operation sa January kag the early part of February, mga ano lang to, kung saan nila pasi sa isa kararaw nga bugas na pasi lang to sila. Sa pwede sila kapanugid direkta sa focal person sa Iloilo Provincial Government o through the proper authorities. When I say proper authorities, I'm referring to the municipal mayor, chief of police, or punong barangay. Ang focal person will be designated by the governor. Ang gobernador ma-designate kay tungod sa aspect sa confidentiality sining ano. Importante din ang trust no ng masaligan. So atag sa gobernador ang pag-designate. Actually ang functions ng BBD generally almost pareho man sang bada. Differential lang directly specifically na tap naton kung sino mga players, kung sino mga actors dere. Specific ang aton ordinance. Ang mga barangay officials, barangay volunteer workers, SK officials, kag ang mga civil society organizations para na sang kikidat ng kabataan kontra sa droga, terorismo. Then officers and members ng Motorcycle Drivers Association, matiyaman nagagagawa sulod sa barangay. Officers and members ng Tricycle Drivers Owners Association,
sulod mo na sa barangay. Kag ining opisyales ka membro man sang AFP o PNP and or PNP Retirees Association. Kay although retired na sila, damo na sila interested na bulig para nga matap na ining illegal nga droga sa kabarangayan. Sa kahit ka diferensya dito sa Badak, ining monetary reward kaysa sa Badak wala na. Dari again butang naton good ma-motivate ining mga BBD sa panugid kung sino ang mga suspected illegal drug pushers dira sa kabarangayan. Kinahanglan nga may motivation man agud nga ma-motivate sila kapag kooperar para matap na ining illegal nga droga sa kabarangayan diri sa probinsya sa Iloilo. Dako gid nga faktor para sa pag-maintenance kalinong pagkatawahan sa probinsya sa Iloilo. Wala pa na sa budget. Kung namutang natin sa ordinansa na ang estimated budget to effectively implement this ordinance initially not less than 2 million pesos. And nabutang sa ordinansya, this will be included in the next supplemental or annual budget of the Iloilo Provincial Government. Mission parte sa informant shall be treated with utmost privacy, and the information given by the informant shall also be treated with strict confidentiality. Kag kung sino man mag-violate siya ng provision, may pagapinahan, may penal provision makita dira. Kung sino mag-violate siya ng pagapinahan, ang fine 5,000 pesos and or imprisonment for a period of 1 year or both at the discretion of the court. The second district board member had Pacham after some order and so amo to ang monetary reward and kasi sabi nan sa any member of the district makati isang information to the arrest and granted only upon written determination kung ma-verify na inayka lawfully obtain diri ang informasyon kaga na ini mga materially contributed man abi nga mga materials sa informants leading to the lawful arrest, case filing, lawful referral subject to audit, confidentiality and rules nga mag-prevent abis sa masakaton malito, false or politically motivated reporting dari abi. So ang may ara diri kung amo ini abi bumot siyam i-take advantage ini man ang and si Gov ang mag-designate diri sang authorized nga mag-receive kag mag-transmit ng report through secure kag documented nga channel and ginapasalig with the confidentiality and privacy diri bambot siya nga any diri nga suspected diri abi nga mga personalidad diri illegal drug pushers nga ma-treatment diri sila with highest degree of privacy, any information man diri over at the same time ining mga related information ang i-distribute lang sa proper authority like punong barangay kung hindi si punong barangay Bombotsak, Mayor, PNP, PDEA, kag ang focal person sa Iloilo Provincial Government, Bombotsak. All right. So kabay pa nga ti mangin epektibo ini and later on kung mahatagan ini sa nagakigo nga pagtamod kag makabig-abi nga may dako iya nga bahin sa pagbulig agud nga makumbat ang illegal drug proliferation sa bahin sa probinsya sa nga Iloilo. Siguro basi kung pwede man ini nga makopya sang iban sini nga mga sanggunian just like sangguniang panlungsod, sangguniang bayan
para nga may ara man sila sa kaugalingon nga ordinansa kung ini ang mangin epektibo. Pero do ang probinsya lang ni may una sini nga ordinansa kasubong sini Bombo Pao, no? Yes, as pagkabalo din kete mo itong sambal na ni Kapitan. Tingwan ba silang kasi bala kalabanan ng barangay official. Pero nagkapati nga tila mo kapan apila pa man ang barangay diri sa sobra 1,000 ang barangay diri sa probinsya sa Iloilo. Tila mo lang itong nagkaladakpan. But then, nga do masiling balang aside sa badak, may ara pag isang BBD para may mga naglain-lain man rin sa hidden features. Most especially in monetary reward abi diri Bombocham ni hatag bandiri under sining provincial ordinance, no. So with regards to this, no, nga sa una ini siya abi Bombocham. So ining effectivity niya is ang matik effect ini after isang compliance ang posting and publication requirements diri. So medyo dugay pa, pero do malapit na lang malabot Bombocham. Makagabay pa kuno nga tani ang intention sini is madula, mabuhimbinan or madula nagid ang illegal nga droga diri sa probinsya sa Iloilo, Bombocham. All right. Ang isa mo ka balita, Bombo Pao, balikan ko lang karon. Salamat, Kid. Ini si Bombo Pauline Dimitri Pidioran. This is Bombo Radio Philippines, the number one and the most trusted source of news and information. Basta radio, Bombo. Salamat kid Bombo Pauline Piliora sa imo siniyang follow-up report. So, kung ang taon naton on the positive side, may ara sang ginatawag naton bala iyang di pag-inganyo or pag-encourage. No? Pero tigin butangan man sang limitasyon, at the same time may mga penal clause man sa kung sino man iya ang mag-abuso sini sa aton sini nga mga kamumbo, may multa kag may ara sang pagkapriso, no? Sa aton sini nga mga kamumbo. Kay kung ang tinutuyo sini Banwa is to eliminate illegal drug proliferation, dako gid ini nga bagay nga may ara sang bisan pa paano may reward money bla kag labi kag labaw pagistanan siguro sa aton sini nga mga kabumbuti. Siyempre mangin mangin safe man ang kung sino man ang maghahatag sang information sa pagkadakop, no, sa isa iya kadurugista sa aton sini nga mga kabumbo. Pero hindi lang man ini para sa mga barangay official sa kung sino dira mga durugista, applicable man ini siguro sa aton sini karon nga mga kabumbo. Kay ang illegal drugs makabig naton iya nga humalin pa sadto nangin dako na gid man nga problema ini sa aton iyang pungsod, no, sa aton sini nga mga kabumbo. Although mambal kita nga way na iya sang ginakilala abing drug lord diri sa bahin sa syudad or even sa probinsya sa Iloilo sa mga kabanuanan, pero kakakibot kita kay ang volume sa illegal drugs nga ma-confiscate sa aton sini iyang kapulisan, sa aton sini motoridad nga nagapatigayon sa drug buy bust operation, nagalabot sa milyon kag naga 500,000, 600,000. Tibot silingon damo may madako-dako sini or madamo-damo ang volume sang illegal nga droga nga nagasulod kag nagalapta diri sa bahin sang syudad kag probinsya man sang Iloilo. Di karon sa bahin sa probinsya amo isini ang lihok nila. So kabay pa nga maepektibo ini, and siguro later on, basi kung pwede man ma-implementar sa iban sini nga mga sa local government unit, para nga makabuligid sa pagtapna naton sa paglapta sa illegal nga droga. Sa aton sini nga pagpanumbalik ka Banwa, dugang nga mga balita kag impormasyon diri sa aton sini nga pagpangalaga, no? Storyahan tabla ining pagbakol sa mga estudyante, no? Introduce dito yaw sa mga estudyante nga mga lalaki nga nagaedad siyam pataas, no? Ini kabahin sa pag-istrikto kag anti-bullying measure sa mga bulutuan. Lakip na sina diri karon sa aton sini nga pagpangalaga. May latest information kita sa Arevalo PNP. Check karon man naton, balikan tang linya ni Bombo Pauline Piliora kag istoryahan naton Banwa, no? Matapos nga natumod na nga may mga
kapaltahan ang Metro Pacific Iloilo Waters. Nagapanawagan man kita sa kay Mayor Raisa Treñas. No? Ang pamangkot sini Banwa magluwas abing nga ti amo na tong nangin mando nga dapat hitsuho na sa Metro Pacific Iloilo Water ang ila sini nga mga kulang nga dokumento, no? Magluwas sina ano pagid iya ang sarang nga mahimo sang Treñas administration agud nga ma-address ang kakulang ginaantisipar naton nga pagkulang sang tubig diri iya sa syudad sang Iloilo kung mag-abot na ang ginapahayag ining ginaantisipar nga extreme El Nino phenomenon. Balikan ta ng mga dalaguan, mga balita kag impormasyon sa paday naton nga pagpangalagad pagkatapos ginamang sa pila ka importante nga mga pahanumdom. Saludo ang Pioneer Adhesive sa mga nagpapaginawa ng buhay natin. Ang laking ginhawa ng dulot nyo. Gumagaan ang buhay dahil sa inyo. Latero, tubero, panday, mekaniko, kantero, sampatero, karpintero, pintor, kaminero, relohero. Ang Pioneer bilib sa inyo. Ano mang trabaho, diskarte nyo'y pulido. Hanga at saludo ang lahat sa inyo. Sa kilis ng gawa at galing, abilidad na todo. Alam namin you do it right. Saludo ang Pioneer sa inyo. Ikaw at ako, tuloy-tuloy asenso. Sa kinis ng gawa at galing, abilidad na todo. Alam namin you do it right. Do it right. Tuloy nyo lang. Do it right. Isang pagpugay mula sa Pioneer Adhesives ang gumagawa ng Pioneer Epoxy. Sini nga panahon sang tag-ilinit, delikado ang sunog ilabi na sa sulod sang panimalay. Gani safety first ka bombo, ilabi na kung ikaw ang nagaluto sa kusina. Siguraduha nga nahamtang sa mabugnaw kag well-ventilated area ang LPG tank kag indi masilakan direkta sang adlaw. Ang sobra nga init makapataas ang pressure sa sulod sang tangke nga mahimo magresulta sa aksidente. Tsekyaron ini kung may tagas kag ipalayo sa kalayo. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Hindi ako ne. Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker.
Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasangkarong. Plus Wala de Iloilo, Billboard of Activities for May 3 to 9, 2026. Total Musical Entertainment ang nagahulat sa inyo sa sining weekend. Bangod ang Val Trouble Band ang magahatag sa inyo sa ilang wide selection of songs sa concert at the Plaza. Blasting of alas 6 ang gabi sa Mayo 9, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plus Wala de Iloilo mags kag madamo pangaiban ang igaparafol sa mga suki sa Plus Wala de Iloilo. Sa Mayo 10, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic Celebration nga pagahiwaton sa El Puente or the Bridge sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, pangayoon naton sa Ginoo nga hatagan niya kita sang kabakod nga malampuwasan ang internal kag external problems ang aton pungsod. Also on May 10, Sunday, celebrate Mother's Day sa Plaza Wala de Iloilo. Kaupod si Mr. Totong Villaruz, kagang iya nga banda sa concert at the Plaza, Mother's Day Edition 2026. Mangininyo, umpisa alas 6 ng gabi. Plus Wala de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2026. Kung mahimo pa lang, i-upgrade ang ginagamit mo nga bumbilya sa LED lights. Nagadamo na sa karon ang mga panimalay nga nagagamit sang LED lights sa bangod magluwas nga matahom ini tulukon. Kag mas barato, mas makinot man ini sa konsumo sang kuryente kaysa sa mga halogen bulbs. Ang LED bulbs sa 25 times nga mas nagalawig kaysa incandescent bulbs kag 80% pa ini nga mas makinot sa enerhiya. Problema sa susunod, ipabombo! Korupsyon sa gobyerno, ipabombo! Kakulang sang serbisyo sa matalatapan sang gobyerno, ipabombo! Inhustisya kag hindi patas nga pagtrato, ipabombo! Ipabombo! Programa sa Bombo Radio bilang dalampan sang banwa. Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 34 minutos na nakaligad sa takna sining alauna. Balik na diri sa pagpangalagad sa Bombo Aray sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Tuig 2000 or year 2000 sa aton sining mga kasimanwa, sandig sa pagtuon sa Iloilo City Government man gani ni nga datos. Ang syudad nagakinahanglan sang 150 to 170 million liters of water a day. No? Now, fast forward kita 25 years or make it 26 sabi butang naton. No? Before sang amo siniya nga mga tinuig sa aton sini nga mga kulturan or 20 years ago, ang hotel nga bantog gid lamang diri ti Del Rio, for example, engineer, no? Del Rio, ara ang Sarabia Manor Hotel, diri pagid sa may Amigo, so butanta mga tatlo, no? Tapos may pila ka mga motel, lodging houses diri sa aton sini mga kasimanwa. Adlaw-adlaw ni kung ginagamit ang kwarto, no? For example, sa mga motel magsulod ka dra 2 ka oras, 3 ka oras, no? Ti pagwa sang customer dira, siyempre ang habol, bedsheet, punda, tanan-tanan sini ginalabhan, ginadagnasan dira, gina-disinfect, no? So nagagamit gid sang tubig sa aton sini karon nga mga kasimanwa, no? Hilabi pagid subong nga nagainulhot lang ang mga hotel, motels, lodging houses,
No? May mga damo-damo ng kondominium diri sa palibot sa syudad sa Iloilo. Siyempre, nagakinahanglan gid sang tubig sa aton sinikaronia nga mga kabombo. No? Dira sa Maya Diversion Road area. Sa una, talam na. Talam na sa una. Kisubong lang tawab lang diversion. Sa aton sini nga mga kabombo. Puwerte nga mga establishmento komersyal dira. Nga daw uhong lang yan nga nagtinubo-tubo. Kag halos tinuparay lang. May mga kalanan, no, restaurants, no, condominiums, hotels, no. Ilakip mo pagid ang mga ospital sa aton sinikaronia nga mga kabumbong. Subong at simpo damo-damo na establishmento. No? May Sumart, SM, Plazuela di Iloilo. Ang Plazuela di Iloilo gani, may Plazuela 1, may Plazuela 2 pagid. No? Magluwa sina, may mga call center pagid. Sa aton sinima Kasimanwa, no? Halimbawa, karon ma-duty ikaw, abi. Kung mag-duty ka, kay bangod nga kulang sang tubig, waisa nga tubig ya sa inyo sa inyong katalatapan, kaya sa isa kadlaw, sa sulod sa 8 ka oras ka duty mo, no, kay isak lang yung manghihi. No, lumasin siya sa mga kaon dira, no, or nagapangapi or whatsoever, sa aton sinikaroon niya nga mga kabumbo, no? Bisan ka isa ka pa iabi magamit sa CR, ano i-flash mo? Hindi mo na lang napag-flash. Oh? Bilog sining adlaw siguro nga panimaho kamo diray. Sa aton sining mga Kasimanwa, no? Bangod sa pagligad sa panahon, naga-improbar, naga-uswag, sa aton sining mga Kasimanwa. Amo na gani that is why nga may ara sang uswag Iloilo. Kay naga-iruswag or nangin mainuswagon naman, nagidman over the years ang syudad sang Iloilo. That is why nga madamo sang investor nga nagpadulong dire, no? Kag nagtukod sa ila sini nga mga negosyo, nag-invest sila diri iya sa syudad sang Iloilo, no? Ugaling sa aton sini nga mga kabombo, syempre sa pagdamo sang tawo, damo sang trabahante, damo sa mga building, mga restaurants, kinahanglan dugangan taman ang nagasaka man rather ang demand sang tubig, even potable water sa aton sini nga mga Kasimanwa. No? So, sang nagliligad sini Banwa, during the administration of then Mayor Jerry Treñas and now Mayor Inday Raisa Treñas, grabe man ang ila sini nga pagpabugal, no? Nga amo na ni subong ang sitwasyon diri sa syudad sang Iloilo, no? Gagata lang ya ang bibig sang magamay sini nga Treñas. Gati kampiyon ng syudad sa Iloilo, nangin mao inuswagon. Damo na sa investor, damo na sa mga businesses diri, negosyo, so on and so forth, of which, eksakto ina. Minatuod gidman ina sa aton sini nga mga Kasimanwa. No? Pero, sa aton sini nga mga kulturan, kung tubig ang aton sini nga pagaistoryahan, bangod gani Banwa. No? Nga may kakulangan kag pigado ang serbisyo sang Metro Iloilo Water District sadto. May joint venture sila. Here comes Metro Pacific. And now, nahimo na nga Metro Pacific Iloilo Waters sa aton sini mga Kasimanwa. And they made a promise nga ila sini nga i-improve ang water distribution services sa aton sini nga mga kabumbo. Pila na iya ka tuig ang nagaligad sa aton sini nga mga Kasimanwa. No? Nga ara sila dira. Silang nagkapot sa nga water distribution. No?
Sa mga pipe laying ti nakita naton last time nga may mga ginpangkihan nga dalan diri kag iya ina proyekto sa Metro Pacific kay ma-lay down sila sa ila sini nga mga pipes sa aton sini nga mga kuturan. Di ano naman ang pulos sining mga panglubong karon iya nga mga tubo kun way man sang tubi nga nagaagi dira or nagasulod dira kag nagakadto iya sa mga restaurant, sa mga hotel, sa ospital, sa pribado sini iya nga mga companies, opisina, call center, tunay mafiosa ton sini nga mga kasimanwa. Tiway gyapon sang pulos no? Tibangod nga ginantisipar man gani ang pagtaas nga demand si Flow Water Resources Iloilo Incorporated last 2 years, I think, kung hindi ako magsala, nag-offer sa Metro Pacific Iloilo Waters nga madugang sang isupply sini nga tubig. Madugang sang 30,000 mga biyan cubic meters a day. No? Ang cost niya sini is 45 pesos per cubic meter. No? Ang hambal pagid sang flow water niya kami mapatindog planta. Kami malubong tubo. Hatagi lang kami isa ka tuig. No? Tiwaygin baton sang Metro Pacific kay habang nila ang 45 pesos per cubic meter is mahal ko no sa aton sini mga kabumbo. No? So, lain magaling tinutuyo sinila, mahimo sila gali isang desalination plant dito sa may distrito sang Lapas. Now, sining damlag lang, ginpatawag sila sa Committee on Public Utilities para hibaluon kung anong estado sang distribution sang tubig diri sa syudad sang Iloilo. Dito kag ginantisipar kuno nila bangod sa sining extreme El Nino, manubo-nubo gid man ang tubig naton, no? Supply sang tubig abi sa aton sining mga kasimanwa. Pero kung manubo ang supply sang tubig, di ma-offer ba lang ang flow water sang additional 30,000 cubic meters? No? A day? Kung manubo sa aton sini mga kasimanwa, iway naman sila palaligban mo. No? Ang obrahon na lang yan sa Metro Pacific, Iloilo Waters, sa aton sini mga kasimanwa, pasudlon lang nila sa ila sini nga tubo kag i-distribute sa tagsa nila ka konsumidor. Amo lang ginayang obrahon sini nila. Si flow water ya, mapatindog sa planta, manglubong sa tubo, siya pa ya ang mapangita sang medyos posibles nga in kaso por kaso nga magnubo ang level sang tubig kung anong sa kontrata nga ginambal nga 30,000 cubic meters per day, sarang niya gyapon ma-deliver, sarang niya ma-supply. Oh. Di namahalan pa ya kuno ang Metro Pacific Iloilo Water sa aton sini nga mga kasimanwa. Oh. Kumo mahal, way tumadayon sa aton sini nga mga kasimanwa. Namalan sila sa 45 pesos per cubic meter, pero ang pagbaligya nila is sa 60 to 90 pesos per cubic meter. Anda man sila, no? Sa aton sini nga mga kasimanwa, no? Iya mo ning sitwasyon sumong. Galibog ang ulo sini nila kay hambal nila kuno ginabasol nila ang Office of the Building Official nga kanamo kuno sang gina-require. Ti hambal ka gina ni Engineer Mavi Gustilo, ang head sa Office of the Building Official. No? Singiging klaro ya lang, ginplastar ya ang
sandig sa record sa Office of the Building Official. Ti klaro man dito banwa nga may mga consideration kung tani gani iya nga hindi nga kung tani may consideration kita gani iya nga ginhatag no ang Office of the Building Official ti way gyapon makomply sa Metro Pacific tapos siya itumok nila ya sugid nila ito ya kay Councilor Duron nga ginapamudlayan sila kuno sa Office of the Building Official nga do ang nagagawa sini ang balasulon nga na-delay ang pag-construct sa desalination plant bangod sa Office of the Building Official. Tingin klaro kagina ni Engineer Mavi Gusilos, India. Nga ari records sandig sa records na mo pa lang niyo. Oh. Sa aton sini mga kabumbo. Ti basi mag-change mind sa uli ang Metro Pacific Iloilo Waters ka magambal sila bingati. Oh, flow water! Batuno na lang to namo na ang 45 pesos per cubic meter. Go kami sa 30,000 na cubic meter sa per day. No? Nga dugang sini ninyo nga supply. Oh, that was last 2 years or 3. Sang damlag lang naka-record kita sa pinakanubo sini iyang pinakanubo sining estado sang piso in history, makaduwak bises sa aton sini makasimanwa. Ang 45 pesos ni why na niya, no? Sa aton sini nga mga kabumbo, kag kun lang tawon sini nimo, no? Cheap potable water does not exist anymore. Waay na yasang naga-exister sini nga barato nga potable water subo nga mga panimpo. Mahal na ang tanan mo. Sa aton sini makasimanwa. Ahaw gani bakuna sa piso sa mga manok bla. Ligan to 650 pa, subong 750 na. Nagmahal. Oh my goodness. No, sige lang. But anyway, balik kita dire. Kung amo sining sitwasyon sa aton sini magkasimanwa, depende na ini sa Triñas administration. No? Depende na ini kung paano sini ni Mayor Inday Risa Triñas sulbaron ining problema. No? Sa aton sini nga mga kabumbo, last time aging balita man naton nga naganubo ng level sa mga bubon upon checking sa city government. May naistorya ko nga taga Nabais, Mandurriao, hambal nila to sakon, sinya bumbutsama, amon bubondi, alat, maasin na. Bot silingon, kung nag-alat ng tubig sa bubon, sa aton sini mga kuturan, bot silingon nga may salt intrusion na nga nagakatabo. Kag irreversible na ina sa aton sini makasimanwa. Pero, anong hambal nila? Sinya mong butsam, ginagamit lang yapon na mo na. Huwag man kami choice kay way tubi mo. So, sa aton sini nga mga tagpalamati, ara karon ang kay gayunan. Kag nagadipindi ini sa kay Mayor Risa Triñas sa kung paano sulbaron, no? Ini gani makabig pa naton nga tulo temprano pa ini, no? Kay way pa man ang onset gid sang ginatawag sila extreme El Nino phenomenon nga magalawig until first quarter sang 2027. No? Sa aton sini nga mga kabumbo. Ti sa bahay naman sa Metro Pacific Iloilo Waters, ti pila nakatuig yang ang pagkinanglan sang tubig sa mga pumuluyo diri sa syudad, ginapagi nyo lang yan sa mga wiras-wiras. Pati ganing alkalde, no? Daw nakibot man nga ti may communication kami sa Viber group namon. Pwede man sila kadritso report sa kon, pwede man sila kadritso pangayo or may mga palamangkutanon sa kon, tiga.
ginpagi pa nila ito sa committee hearing kag ginpagi pa nila kay Councilor Duronao. Oh. Di ba? Di kabay pa sa aton sining mga kasimanwa mabugtawan ang taga Metro Pacific ka Iloilo Waters. Oh. Di okay gina. Kita taman di lubong-lubong sila sa nga tubo. Why gidya sa nga question sa aton sining pamangkot. Sa aton sining makuturan ang pamangkot sila dira. Oh, paano nyo napasudlan sa nga tubig ang pinanglubong nyo yung tubo? Oh, kung bangod sa kadamuon na diri sang nagakinanglan sang tubig, di inyo inaiyakwaon ang i-deliver ninyo sa aton sining magkasimanwa. 52 minutos na nakalikan sa takna siningalaw na balikan ta si Bombo Polin na Piliora sa iya siningiya nga dugang nga mga balita diri man sa aton sining pagpangalagad. Latest nga pagsunod man ni nato no sa sining natabo sining pagpamuno sa may distrito sa Arevalo. Ang Arevalo PNP mayara na sa mga information nga nabaton sa possible whereabouts ni Barangay Kagawad si Buke. Kagasang iya sining kaupod nga naggapos tubla sa kay asayno no kag nagbuno sa sining natabo sining stabbing incident ako sa din ginbawian gid asang kabuhi ining biktima. Bombo Pauline sa report, please come back. At large sa gihapon, Bombo Cham, ining duwa ka suspect nga isa nagabuno diri kagang isa amo ang nagapugos man sining biktima no nga gikilala diri kay John Robert Saino, 28 anyos, residente diri sang Santo Domingo, Arevalo, while ining mga suspect amo si Kagawad Melvin Asibuque, kasado, legal ang pang-idaron, residente sa Santa Filomena, Arevalo, Iloilo City, kag nagakapot man diri sang komitiba or chair ni sang komitiba sang peace and order sa bahin man diri sang ilaman nga barangay, while ining isa niya kaupod kasubong nga sunod diri kay Police Captain Tuburan amo ning iyaman nga ginaupod-upod possible diri sang pagka-collect ining si Mark Anthony Banyares, legal ang pangidaron, kag residente diri sang Barangay Bonifacio, Arevalo, Iloilo City. Sa latest diri no nga investigation or latest man diri nga follow-up investigation sa Iloilo City Police Station 6 ginpahayag diri ni Police Captain Michael Tuburan ang hepe no sa nasanggit diri nga istasyon sa bahin diri sa Arevalo. Diri ginpahayag nga kahapon nga adlaw nakapauli pa na ako no sa ilang nga puloy-an ining si Mark Anthony Banyares ang si Kagawad ya possible wala na ini siya makapauli, Bombo Cham, kag ginamonitor pa ini nila no kung diin ini sila kay dinaghambal na nga daan una diri si Punong Barangay or Santa Filomena Punong Barangay Fredo Avancenia ngati nang madamo ini siya no sang amigo nga posible pwede diri niya nga katuan amo na nga do medyo challenge subong ang napatigayon man nga hot pursuit operation kag nagakonect naman ini sa iban pa diri nga istasyon man sang kapulisan nga possible no leads to the arrest man sa ilaman nga duwa kagang Iloilo City Police Office naton gani Bombo Cham nagapanawagan man diri no nga makabulig man diri kag makahatag sang impormasyon agud makatudlo diri sining duwa man no ka suspect sa paggabuno patay sining delivery boy sang tubig no kahapon nga adlaw pasado 2:00 ini sang hapon. Gin-confirm din naton kay Police Captain Tuburan kay based diri no sa panaysayon man nga te nagambal diri ko no si Kagawad Asibuque no nga te nagambal diri niya ato kay organ sabat ini siya abi or sa ila diri nga pagbayluhanay man diri abi sa mga tinaga naghambal diri si Kagawad Melvin nga tinagaan mo pa obra kawatan ka pa. Nagre-response diri or nagre-reply man diri abi si John Robert ang biktima nga ipatawag mo ko sa barangay ebidensya mo diin and then amo lang sabat siya nga ato kay Attorney Tugado so gin-confirm ini naton kung may ongoing case pero amo pa ni ang hindi mahatag diri sa aton sang kaatagan pa sang Iloilo City Police Station 6 bangod pa dayon pa diri ang ilaman nga verification and confirmation sining man nga kung may ara abi sa charges batok man diri sa biktima diri man sa bahin sa suspect natin ang ginatudlo diri gani nga ginkawatan diri kuno no alleged ginkawatan diri sang victim ining abing suspect Bombo Cham kabahin dala dara pabati naton ang latest follow-up investigation man diri no sa Iloilo City Police Station 6 with the Police Captain Michael Tuburan. Agis ma'am no subong ma'am
may mga nakuha kitang information with regards sa nalantaw naton nga possible nga whereabouts ni Barangay Kagawad Melvin Asibuke, kagang iya nga po niya si Mark Anthony Banyares. Nagpatigaan makita sang pagpangita kahapon siya sa Subo nga pang hindi pa ginaton sila ma-locate, ma'am. Sir, ari pa di sila sa syudad ng Iloilo nga duwa, sir? Ang hindi pa ginaton makuan, ma'am, kaya nag-coordinate man sa ila mga tagsa nga pamilya, pang-coordinate sa mga ilang pamilya, hindi na nila makontak. Pero nakapauli pa kuno ni sa ilang nga puloy-an kagapon, sir, ang duwa? Yes, ma'am. Ang si Mark Anthony is according sa kuan is nakapauli pa apang si Kagawad kay hindi pa naton ma-confirm kung nakapauli siya. Ani muno ni si kagapon sa ara sundo nagami-ara sa altercation sa ila nga daw nga naghambal sa kuno nga ato kay attorney Tugado ang hambal ni Kagawad Asibuke. Ano ni Sir Tuburan na kailan niya kaso ni Kagawad ang victim? Wala pagkikita ko sa exact details kaya nakuha tayong information is ang ginawa nila is allegedly ang may nga pagpangawat ng biktima. So wala. Pero with regard to specific details, wala kita sang knowledge pa, ma'am, kung saan o kung paano natabo. Bobocham, si Police Captain Michael Tuburan ang hepe sa Iloilo City Police Station 6, no? Sa mga tagbalamati man dire naton kag tumulanaw diri Bobocham mo nang ginapanawagan nga mag-cooperate man diri pila ka mga muluyo man kag magtap sa aton diri nga kapulisan nga makatudlo man diri abi sa suspect or mga suspect diri agud mahatagan man diri sang kaklaruhan ining dalagan sa investigasyon and yun tanaan gid sa insidente Bobocham. Alright, may ara bala sang mga feelers abi sa pamilya nakapangusisa na ang Arevalo PNP kung possibly di nagpadulong si Kagawad Asibuke kag kung bala magsungka na lang siya parang ati sa panawagan man ganito ni Cap Avancenia parang hindi na magdako ang iya siniya nga kaso pa Bombapaw? Yes, nakapalapit sila no sa bahin diri sang pamilya. Kasi sa manang ginambal sa aton ni Police Captain Tuburan nga si si Mark Anthony Banyares diri no Bobocham amo ining yang possible no nakapauli pa ni si Ilaya nga puloy-an pero si Kagawad do wala pa init sila sa any information leading to this but yung mga lugar na ini sila nga ginakatuan whether up investigation kag hot pursuit operation diri abi kaning maglagpas naman diri alauna manog alas 2 na daan Bobocham pero hindi man diri magpuntat naman diri kay Police Captain Tuburan sa pagpatigayon man diri sa hot pursuit operation at the same time no sang investigation para sufficient man diri kay di sa bahin kuno sa pamilya desidido sila nga magpasaka diri sang kaso Bobocham. All right. Ini si Bombo Pauline Dimitilio Piliora. This is Bombo Radio Philippines, the number one and the most trusted source of news and information. Basta radio, Bombo! Salamat kid Bombo Pauline Piliora sa imo siniyang follow-up report. Kung ara na gidman ang kaso sa abogado or nagahikutar na i-file ini, ang panumbungon sa korte tani hindi ta na lang pagpadagaan sang kainit sang ulo no tantawa bala si Kagawad na may pamilya man mo no pamilyado man ining si Kagawad siyempre maguba lang gid ang iya sining pangabuhi man bangod giti naka-committer siya sang krimen ginapangita siya sang kapulisan agud nga ipatubang sining krimen nga nabuhat niya. So may mga huol kag siyempre maano na ini siya, makakas na siya sa pagka-barangay Kagawad. No, sa aton sini nga mga kabumbo kung why lang kung tanigin padagaan sang kainit sang ulo may posibilidad nga wala ini matabo sa aton sini mga kasimano. Ugaling amo na ganing hambal naton sa kabuhi isang tawo, no? Sa matuntod sini nga kabuhi isang tawo, wala iya sang fast forward, why man sang rewind. Wala man sang pause. No? Sige-sige kag padayon, that is why ngati nagakadapat gid nga paminsaran ginaton sang lawig.
kag ining mga sitwasyon, mga bagay-bagay hindi padagaan sa kainit sang ulo. No? Para nga mga likaw kita sa anuman siniya nga mas malala nga sitwasyon kag maglabot iya sa hindi maayo sining sitwasyon man. Ti mas maayo na gilang sini kagawad na si Buki, sir, kung nagapamati ka man subong. No? Magsungka ka na lamang. Kung nagsaltada lang emosyon kag kakig sa imong sining lawas, ti intindihan ta na bilang isa iya ka individual, kiti tawo man lamang kita. Isabahin sa nga pamilya sa nga biktima, naintindihan man naton nga ini sila ang mayara man sa kaakig kag itugyan nila sa pagpasaka sa nga parumbungon batok sa kay kagawad na si Buki. Ilaman ina iya kinamatarong sa aton sini nga mga kabumbo. Sa kay sino tong upo dyan ni kagawad si Buki, kung ako sa imo, sir, magsungka ka naman. Kay mabudlay ang sitwasyon, nga panago lang kamoy ang panago, no? Hindi na mangin normal ang dalagan karon sa inyo siniya nga pagpangabuhi. Lapaw nagkikita sa latin sa aton sini nga pagpalayag. Standby na kamo sa kahapon lamang program kaupod sa kay Tita Regine. Isimambot siya, Mablanco Vergabilin sa imo sang manayanay nga hapon. May God bless us all. This is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information, Basta Radio Bombo. Oras, 3 minutos ang ligad sa takna alas 2. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plasualados, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plasualados. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga na-preparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plasualados, ang isa ka lugar nga gintukod. Problema sa susunod, ipabombo. Korupsyon sa gobyerno, ipabombo. Kakulang sang serbisyo sa matalatapan sang gobyerno, ipabombo. Inhustisya kag hindi patas nga pagtrato, ipabombo. Ipabombo. Programa sang Bombo Radio bilang dalampan sang banwa, ipabombo. Ipabombo. Problema sang komunidad, ipalabot naton sa natunggan kag solusyonan, ipabombo. Ipabombo. Diri lamang sa number one and the most trusted source of news and information, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. Hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon.
Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutuon sa maayo ang mga utan agod mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo o kung sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agud malikawan ang cross-contamination. Kabombo, yari ang pwede mong himuon agud makakinot kita sa paggamit sang enerhiya. Nagagamit ka man bala sang water dispenser sa imo balay o kun opisina? Ini nga kagamitan ang isa sa mga appliances nga mahakog magkonsumo sang kuryente. Ang paggamit sang dispenser nga may capacity nga 630 watts ang mahimo makadugang sang tub-tub 600 pesos sa imo electric bill. Gani para makakinot sang kuryente, ipasiguro gid nga ma-unplug ang water dispenser sa imo balay ukon sa opisina kung wala na ini ginagamit. Yari ang mga simpleng nga paagi agod makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang naglabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig, makakinot ka pa sa enerhiya. Hindi pagpunoon ang refrigerator. Kung sobra ang unod sang fridge, mabudlayan ini nga mapabilin ang tugnaw, nagahinay ang airflow kag mas madamo nga kuryente ang kinahanglan. Ipabilin nga matawhay ang unod kag painon ang mainit nga pagkaon antes ibutang sa fridge. Kung nagaluto ka sa kusina, ipasiguro nga husto ang kadakuon o sukat sang kaldero, kasirola o kalaha sa burner nga ginagamit sa pagluto. Makabulig ini para malikawan ang pag-awas sang kalayo sa kilid kag para mas madasig nga maluto ang pagkaon. Sa sili nga pamaagi, makakinot ka sa konsumo sa gatong kag makapamagan man ini sa mga galastuson. Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban nga investment account. Kabombo, nagpatakod ka man bala sa energy saving device sa imo balay o opisina? Maghalong ka ha? Kay basi na budol ka. Sunod sa Department of Energy, wala pa sang energy saving device nga nakapasar sa energy label. Bot silingon, kung ina nga device wala sang DOE certification, wala ina nagagana. Magluwas nga hindi epektibo, mahimo pa ina makaguba sa imo nga mga appliances o kung makapataas pa gani sang imo balayran sa kuryente. Gani para makakinot sang matuod sang kuryente, gabuton sa saksakan ang appliances nga wala ginagamit. Masami nga tinluan ang aircon filter o kung magamit sang inverter appliances. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangon dinhi nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Yari ang isa ka praktikal nga pamaagi agud makakinot sa paggamit sang tubig. Pag-usar liwat sang tubig. Kolektahon ng tubig nga gingamit sa pagpanglaba o kung ang tubig nga nagatulo gikan sa aircon. Pwede mo ina magamit sa pagpanglimpyo sa salog, pag-flush o kung pagbunyag sang tanom. Ang tubig nga abi mo wala na. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched.
#1 and most trusted source of news and information. Bash Paradyo Bombo! Good afternoon, kids. Sa inyo tanan mga kabombo. Welcome again. Dito sa kahapon lamang program, of course. This is Tita Regine, smiling at you, waving at you. Hello. Salamat again for being there. And salamat sa ating mga friends abroad, mga OFWs naton, nga nagapaburo pa batsyag man diri sa aton. Ang iban pagidira sa inyo, we would also want to know how are you doing now. Email your stories and let us know kung paano nakamudira, especially mga friends naton, mga OFWs, and syempre man sa aton diri nga mga letter senders, sa aton diri nga mga listeners, diri lang sa Pilipinas, especially diri sa probinsya kag syudad sang Iloilo. Likewise, ina-invite ko man kamo. Let me know, how are you doing? Let us all know ano ang mga kasaysayan nga inagyan ninyo sa inyong kabuhi. Email your story sa bombo_iloilo@bomboradio.info or sa lato ninyo ina and then ipadala. Sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Maple Street, Iloilo City. Sa kay Neni, isang probinsya sang Iloilo, thank you so much for acknowledging that you would be here this coming Saturday para sa pag-interview ko sa imo. So looking forward sa aton diri nga pag-atubangay. Ang aton nga winner last week si Neni sa probinsya sang Iloilo. 13 minutes after 2 o'clock, karon na kamo magulaw-hulaw pamunyag da medyo tipid-tipid anay sa tubig, pero kung abundant ang tubig, hindi pagtipiron ang mga tanom. Alright, ari na atong ambahanon para sa inyo. And this is from Earl Lorraine Kilarto. Dahilan. Good afternoon. Welcome sa kahapon lamang program. Pinatapos lang ang araw, doon mo pa nilinaw. Lungkot biglang dumalaw, nasisilaw na sa buwan. Dahil hindi makuha, mga mata na puro luha. Walang laban ng salita, nawawalan ng hininga. Titiisin upang hindi ka umalis. Kapag nasasaktan, lagi lang naman ako ang dahilan. Ikaw na ang lamang, di na ako manlalaban. Ikaw at ikaw lang. Di man maipilit dito, buong pagmamahal ko'y lagi sa'yo. Tinatangi ang ngiti mo, kaya ayokong mauwi ka sa damdamin na suwi at balutin ng hapdig. Sana ay pansinin ang marahan kong daing, na ako ay ibalik sa ating huling halik. Parang awam na wag kang aalis. Kapag nasasaktan, lagi lang naman ako ang dahilan. Ikaw na ang lamang, di na ako manlalaban. Ikaw at ikaw lang. Di man maipilit ito, buong pagmamahal ko'y lagi sa'yo. Kapag nasasaktan, lagi lang naman ako ang dahilan. Ikaw na ang lamang, di na ako manlalaban. Ikaw at ikaw lang. Di man maipilit ito, buong pagmamahal ko'y lagi sa'yo.
Lorraine Pilarto with the song Dahilan. Ikaw, anong dahilan mo? Parang gamayon mo lang inom tubig. Kay porti kainit subong. Kundamo, malabastante ang mga tubig. Inom, gid. Especially sa ato nga mga kabombo din mga construction workers naton. Dapat may bit-bit gid tubig. Diin man ka muna katoka nga mag-obra. And hindi gid because nga nagapatial ka mo sa init, hindi gid ang cold nga water ang inyo pag-imnon. Alright. Mga mixed na, mga construction workers, kumusta na? Ox lang kamo da? Joneber and Lucille. Kag kay June, kag sa kay Jose. Yan, wala ko kay Jose, hindi kaya construction worker. Ikaw ang bossing. Well, this afternoon, here's our first story para sa inyo. May ara naman siyang i-share sa aton. I'm talking about Nanay Del Sanzaraga, my dearest Tita Regine. Sa mga KLP riders, Bumble staff, and avid listeners, good afternoon gid sa inyo tanan. In the Reg, here's my loving tribute to my dearest nanay who passed away at the age of 99. Si nanay. May ara pa bala nga pinakadungganon, pinakamalahalon, pinakamahinangpanon, pinakamapinalanggaon sang sa isa ka nanay o iloy. Ini amo si nanay, ang amon gabay, manuglaygay, manugpaumpaw sang sakit sang dughan, tubig nga nagapalong sa nagadabadaba nga kainit sang balatyagon sang kaakig, pagsunggod, manugsapdong sang di makataro nga binuhatan, sa pagpasensya, di matupungan. Nanay, sa diin ka na subong. Apang wala na si pinalangga akong iloy. Dayon hibi sang todo. Si nanay wala bisyo, balaynon nga totoo. Mainot siya, gani kaming 5 na paeskwela. Si nanay wala gausik sang panahon, mapisan kag dedikado sa iya mga obligasyon. Maluto, mapainubuson kag Dios nun. Malinong kag matawhay ang sulod sang balay. Wala gamo si nanay, kundi magsunod sa mga hustong desisyon ni tatay. Gani, wala gid away sa sulod balay. Huwaran si nanay sa pagtatap sang iya panimalay. Simple ang pangginawi, gani kami may pinanubli. Salamat sa Diyos, nanay ko. Buhi pa ikaw sa akon panumduman kag tagipusoon, tubtub karon. I love you, nanay, with a love that's beyond compare. Kabay sang Ginoo, hatagan ikaw kapahuwayan, kag sa langit kita, magakita ay tanan. Ang imo anak nga nagapalangga sa imo, Nanay Del Sanzaraga. Kag Inday Reg, thank you so much in regards to the family, dedication ko sa tanan ng mga cousins, kay Tita Vlogs, kay ni Olive, Lucena teachers, kay ni Merla, to Limot and beautiful girls, I pray for you. Sa tanan ng mga Catechists, Tanzaraga, I love you. Tanan sa Dawi Sur, I love you all. Sa San Salvador, Banate, palangga ko kamutanan, ba mga friends and relatives. Happy Mother's Day to all mothers from Nanay Del Sanzaraga. Well, mga kabombo, 2-in-1 ang atong ang share diri sa aton sa saning hapon ni Nanay Del kag may ari pagid siya. Another letter, another story aton man isugpon. My dearest Tita Regine, KLP writers, Bombo staff, and avid listeners, good afternoon. Tita Regine here with is Nonoy's contribution on Mother's Day. Thanks.
Apo ko si Noy Noy, Inday Reg. May tigulo, Nanay. Nakita ko ang iyong ngiti sa unang pagdilat ng aking mga mata, habang dala ang matatamis mong awit sa pagduyan ng malalambot mong bisig. Tanda ng tunay ng pagmamahal, kahit di man sabihin ng bibig, kapag may sakit, diyan ka palagi sa aking tabi. Pagbihis ng damit at pagpapainom ng gamot sa akin. Lahat ng ito'y dahil sa iyong inang damdamin. Nanay, isang napakatamis na salita, at tumingin ako sa salamin. Mukha mo ang aking nakikita. Mahal kita, nag-iisa, nanay ko sa mundong ito. Darating ang araw na ako rin ang mag-aalaga sa iyo. Salamat. And that's it, the two letters of Nanay Del. Ang isa, ang iya kaugalingon nga tribute para sa iya nga kaugalingon nga Iloy, kag ang isa nagikan sa iya nga apo nga si Noy Noy, a tribute also sa iya nga nanay. Kamo dira mga kabombo, sige lang bisan post Mother's Day na, basahon naton sa gihapon ang inyo nga mga luyag man nga ipalabot sa inyo nga mga Iloy, mga beautiful messages ninyo dira, mga words of love para sa mga kamot nga nag-alaga gid sa inyo, mga butkon nga nag-ili-ili sa inyo, the voice nga nagapahipos sa inyo kung kamo nagahilibion. Share your stories about your mothers, your tribute sa pinaka-importante nga tao para sa inyo tagipusoon. Happy Mother's Day in advance sa tanan ng mga Iloy nga nagapamati sa subong. Mother's Day will be this Sunday, May 10. It is now 2:24 in the afternoon. Salamat sa liwat Nanay Del Sanzaraga, who is also a mother. So advance Happy Mother's Day man sa imo, Nanay Del. Magapanumbalik kita with more stories para sa inyo sa gihapon kaupo ninyo, si Tita Regine, sa Friday edition sang kahapon lamang program. Magabalik kita. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for May 3 to 9, 2026. Total Musical Entertainment ang nagahulat sa inyo sa sining weekend. Bangod ang Val Trouble Band ang magahatag sa inyo sa ilang wide selection of songs sa concert at the Plaza. Blasting of alas 6 ang gabi sa Mayo 9, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo mags kag madamo pa nga iban ang igaparafol sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Mayo 10, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa El Puente or the Bridge sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, pangayoon naton sa Ginoo nga hatagan niya kita sang kabakod nga malampuwasan ang internal kag external problems ang aton pungsod. Also on May 10, Sunday, celebrate Mother's Day sa Plazuela de Iloilo. Kaupod si Mr. Totong Villaruz kag ang iyang nga banda sa concert at the Plaza. Mother's Day Edition 2026. Mangininyo, umpisa alas 6 ng gabi. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2026. Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban nga investment account. Yari ang isa ka praktikal nga paagi agud makakinot sang tubig. Mag-practice ang mulching. Ang mulching, amo inaabala nga tabunan mo ang duta sa palibot sang tanom gamit ang mga laya nga dahon. Agud nga sa tion nga bunyagan mo, hindi madasig ang pag-evaporate sang tubig. Mas ma-absorb sang ugat ang tubig kag mas ma-improve ang plant health. Daw kaangay man nga ginahatagan mo ang imo tanom sang habol bilang proteksyon. Ini nga pahanumdom ginadulong sa inyo sang Flow Water Resources Incorporated, watering the seeds of progress.
Limitahan ang pag-charge sang devices. Hindi pagpabayaan nga naka-plug ang phone, laptop o kon tablet kung puno na ang battery. Patyon o kung i-unplug gilayon kung tapos na. Makakinot ini bisan gamay lang per device. Ilabi na kung madamo ang empleyado sa opisina. Yari ang mga simple nga paagi agon makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo o kon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo o kon hose ang nakalubong sa duta o kon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool o kung magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig, agod ini gilayon nga maka. Alas 2:28 ang aton nga oras sa aring sulat ni Ningnet sa Lambunaw. Dear Tita Regine. Good day sa tanan. Well, very obvious, no? Sunday niya ini nga ginsulat. That's why may greeting siya sa aton. Blessed Sunday. So nahambal ko nga aga pa ako nagpadulong sang wheelchair sa hinablos ko sa may balkon. Ilabinigid kaina kay may misa. 7 a.m. sa Bombo Radio connect sa Cathedral Haro. Ti mamagaan heart ko kay kabati ka mensahe parte sa mahal nga Dios. Galain buot ko kayo ay kaagto sa simbahan, pay ginahalungan ko kaugalingon ko, kagun kisa kadalom isip ko. Kung isa lang ako dya sa sagwa, nga masiling ko sa kaugalingon ko, paano ako kadya ka perfect ka, simbang gabi ka mo dya sitwasyon ko. So, December pa. Kag malapit na sa isa ka tuig na gali, but no matter, I am so thankful of myself with the help of our Almighty God. Bisan hindi ako kapanaw, pero mag-agto dya kabataan, kita ko sanda, kag kita mananda ako, galain man buot ko, kung padalman ko. But I said to myself, chin up, and face the reality, and pray. Yes, prayer is my only medicine. Facing forward, tapos na ako kapamati, isang gitara sa bombo. Ay, nagdugang kinasubo ko. Kaya nadumduman ko ang mga nagligad ng mga music. Hay nano. Nadumduman ko tita, sang high school pa lang ako, duro mga soltero sa palibot. Kag sadto nga mga panahon, mga manami ang patubas sa mga kinahon nga parayan. Kag hindi pa uso or ginausar ang mga thresher. So, ang imo ginarab, linason mo gid. So, mabuhayan sanda kagkatapos. Kag uso man panggarab dya ka mga taga-tigbawan, mga babae kag lalaki, ti ang mga grupo, ang mga babae, mga dalaga, so naggrupo ang mga soltero kag nagpangharana sanda. Baw, way sanda gingawa ka mga dalaga, ang tagbalay laylaw lang, kag may soltero man nga bata. Galiti mo, ginairing-iringan na ang isa. Ti ano anda nga. Insa, ginsabyahan anda ka ihi, sang arinula. Sus, nagapanubra ang mga nagharana. Nagapanami-nami doon daad sanda ka kanta. Naguruli ang mga soltero. Nga hala sanda ka pangakig. Ti man, aga pa ang andang mga dalaga naguli. Kagin pang akigan, sanda katagbalay. Nahuya man guro sanda, so binayaan nanda ang mga ginarab. Ang mga lalaki nanda nga iba, amo ang naghimos kaanda nga suhol, kagindara pa uli. Ang isa ka babae, nagpabilin, kay gali, ginapanguliagan tana kasultero, nga bata katagbalay, ginpakasal sanda it formal. Sa tuod lang, nagmuno man gani ang anda nga mga soltero, nagmuno man nga mangharana sa balay. Pay ginambalan sanda ka mga
kapakaduhaan ko. Nga hindi ka mo maglabutaw kay formal, tanaday asanday dyan, sanda dyan. Why, pabuot inang hambal nyo nga daraga, kay second year high school pa lang ako tita. Kaguay man ako gaagto sa may linasan, kaparay, kay ginatago man mismo ako. Hindi ako pwede magnagay pasayang-sayang sa mga tao. Sa tulad, way daya mga hitabo. Uso, duntana tulad, nagaburorosong, bisan mga estudyante. Way, tana naluoy mga bata tulad, nahadlok, naluoy, kagkaluoy sa mga ginikanan nanda. Di kapin padaad, tita, ang mga maaram daad nga bata. Hay kanugun gid. Sorry pagid, kay way man obra ang lalaki. Ang mga ginikanan, way man mga obra ang istable, daad, bisan pigado lang kung mag-eskwela daad. Ti, anuhay, sa balay lang sanda. So, way pagapanaw-panaw anda nga bata, ay nagabusong duman. Oo, kami tagduwa ka tuig gap kaamon kabataan. Hamba ka mga tao. Anhon lang namon kuno kapakaon kag papaeskwela. Ti kaluyan man, paagi sa pangamuyo, naubayan man kami kamahal nga Diyos. So some more naman on the next meal. God bless us all. Love lots. Ningnet. Sandambunaw. Well, ang basyahan mo sang ihi, ang mga soltero, nga nagapormal man, no? Nga nagapangharana. Inigin man manami. We do not know. Ano nang sulod sa isip sa mga dalaga nga amusad to ang ilang ginhimo. Di mo man mabasol ang mga soltero. Kay tuod man, nagpormal gani. Nagkadto sa balay, ara sa dalom, nagaharana. Tapos amutuya ang imo nga himuon. Tingtsak to gito nga ginsaway sang tagbalay ang mga dalaga. Hindi dapat, no? Sulion nyo lang bala. Kung kamo man tong ara sa dalom, tapos ang ara sa babaw, may malain man nga himuon sa inyo. So, how would you feel? Well, anyway, ningni, syempre, no, sa grasyas ng Diyos, ang tanan mapatigayon gid kay ang Diyos ang nagapatikang sang aton nga pagpangabuhi. So, every 2 years, nagabata ikaw, pero sa kaluoy sang Ginoo, napadako, kay napatapos nyo man ang inyong mga kabataan. And now, nag-enjoy ka mo sang ilang pag-give back, pag-ulikid, kag pagpalangga sa inyo. Salamat, Gid, for this particular naman nga sharing dari sa kahapon lamang program. Alas 2:35 ang aton nga oras, magabalik kita with more stories para sa inyo. This is KLP and this is Tita Regine. Paborito mo man bala kaunon ang prutas nga saging kabombo? Nakahibalo ka bala? Nga ang Pilipinas ang ikaduha sa pinakadako nga exporters ng saging sa bilog nga kalibutan. Sandig sa United Nations Food and Agriculture Organization, ang pungsod ang naka-export sang 2.93 million metric tons sang saging sa tuig 2025. Nagapangduha kita sa top exporter nga pungsod Ecuador. Ang saging manggaranon sa mga bitamina kag minerals, kaangay sang vitamin A, C, B6 kag potassium nga kinahanglan sang immune system, energy production kag cell protection. Bangod sa mataas nga potassium content sang saging, epektibo ini sang healthy blood pressure kag nagasuporta sa overall heart function. Kung ginbilin ang computer nga nagaandar bisan wala ginagamit, nagakonsumo gihapon ini sang kuryente. Mas makinot kung ibutang sa sleep mode kung wala ginagamit sang 5 to 10 minutes. O kung i-shutdown ini kung mag-break ikaw sang mas sobra sa 15 minutes. Ang monitor pwede man nga patyon pagkatapos sang 3 to 5 minutes nga wala ginagamit. Sa sini nga paagi, makakinot ang opisina sang dako nga kuryente kada bulan. Yari ang isa ka praktikal nga paagi agud makakinot sang tubig.
Kung mag-defrost sa mga frozen food halin sa refrigerator, ibutang ini sa isa ka container o kung malapad nga pinggan kag pahanginan. Sa baylo nga bubuan ini sang tubig o kung gamitan sang running water. Ilabi na kung wala man lang ini ginadalian nga lutuon o kung kaunon. Mas maayo man nga na-anticipar mo na kung ano kalawig ang pag-defrost agud mabanta mo kung saan mo ini ipagwa sa refrigerator. Ini nga pahanumdom ginadulong sa inyo sang Flow Water Resources Incorporated, watering the seeds of progress. Padayon kita with another kwento from Lola Ampaling. Mahal kong Tita Regine. Medyo nagakurog-kurog ang akon nga mga tudlo sa pagsulat, pero ginatingwaan ko gid nga makasulat kay ti daw masubo man kay nagaisahanon naman ako liwat diri sa balay. Tita natakan maako kanagay nga higda-higda. Gani nga naisipan ko na lang nga magsulat. Tani gusto ko man nga maglagaw-lagaw, pero hindi kaya sang health ko ang maglagaw. Van abi ang salakyan sang hinablos ko. Kag kabudlay, magsaka panaog. Maayo tani kung kotse o auto, kaya ko. Siguro, almost 20 years or more na ako nga wala nakakadto sa syudad sang Iloilo. Tita Regine, kabudlay gid sang pangabuhi naton. Kung kita, wala-wala. Kaangay ko sa subong, matandang-matanda na at hindi na pwedeng magpasyal-pasyal sa labas. Maayo lang kung may kotse o auto kita, bisan sa diin, makapuro pamasyar kita para nga malingaw man. Sa subong, madamo man ako sa makaparentihan, may mga sarang sa kabuhi, dalag ko ang mga balay, sari-sari ang mga salakyan, pero tingin-tingin na lang tayo sapagkat ako nga pinakamatanda sa pamilya, ako pa ang wala sa kaugalingon nga balay subong. Wala man ako sa lakyan, bisan karosa lang o tricycle, nga gamiton kung luyag ko nga maglagaw-lagaw. Pero hindi bale, ginapasalamatan ko gid ang puong may kapal, nga tigin hatagan ako sang strength, kag energy, kag ginpalawig ang ako nga kabuhi. Tita Regine, madamo subong ang mga paryente ko, lalaki kag babae, wala asawa, ubana, so mga laon. Matahom kag mga gwapo man, ugaling tita, do tama sila ka conservative. Amo na, nga wala sa nagapangaluyag sa ila, bisan nga mga professionals. So amo na bala tita, kung permi ka lang bala sa sulod sang balay, mabudlay man, nga mapangaluyagan ikaw, bisan may hitsura ka man, kag bisan professional ka man. Tita akon gani na dumduman, nga sang teenager pa lang ako, madamo na ya akon admirers. Kung sa bagay, hindi man ako gwapa, hindi man malaway, kundi siling nila, nga mahinhin ko na ako, mabuot, kag mabinugnuhon sa kapwa, imol man o manggaranon. So muna ganitita, no? Ako lang ya ang nag-iisahanon sa kabuhi, sa sininga kalibutan. Nag-iisa. Basta maalwan ka tita, ginakaluyan sang mahal na poong may kapal. Yes, of course, Lola Ampaling, kay ara gid ang mga tao nga nagapalangga dira sa imo, mga inablos mo, nga nagaatipan sa imo. Tita Regine, subong kalabanan sa akon mga kamag-anak, may mga salakyan. Pero, bisan isa sa ila, dula gid sang nakahapit sa akon hao. Kung diin sila nagakadto o nagapamasyar, di daw iba na gid man siguro, no? Ang mga ulihing tubo. Ako kung tani gusto, kung man maglagaw-lagaw, kung may salakyan. Tititaan hunta, kay madamo ang salakyan o auto kang akon makinablusan. Pero hindi man kita makasakay, kay puro sila may negosyo, kag trabaho. So in short, busy man sila. Pero hindi bali Salamat na lang sa poong may kapal. Kaya hambal ko gani, ginhatagan ako sa good health,
strength, kag energy, kag malawig nga kabuhi. Salamat man nga sa ako ni Dad, ay wala ako yan nag-ulianon, wala ako nakaangkon sang Alzheimer's, bungod sa may kawilihan ako, kag ginaamo ang magpamati sa Bombo Radyo, kag magsulat-sulat sa akong kasaysayan, mamati sa programa mo, Tita Regine, ang KLP. So lastly, here's my love, kisses and prayers to you, Tita, and to your family circle. May God bless you all. Madamo nga salamat sa liwat si Lola Amparing, kag with matching poem again, ginatiguluhan, bagong taon, bagong buhay. Salubungin natin ang pinakamasagana at magandang bagong taon. Limutin at iwasan ang di mabuting dinadaanan. Sikapin ang maayos, magandang ugali at mahusay na pamumuhay. Magmahalan at magtutulungan ang lahat sa loob ng tahanan. Tuparin ang utos at payo ng mga magulang at nakakatanda. Huwag sumigaw-sigaw sa mga kasamahan sa loob ng bahay. Ugaliin palagi ang maging magalang at mapagkumbaba. Iwasan ang pagsagot-sagot sa mga nakakatanda. Sundin kaagad ang utos at mga payo ng mga magulang. Huwag unahin ang hawak o gamit ng cellphone. Magsabi palagi ng katotohanan. Huwag magsinungaling, lalong-lalo na sa mga magulang. Laging handa sa nangangailangan. Aanhin pa ang damo kung patay na ang kabayo. Kaya kaagad, ibigay ang tulong kung kinakailangan. Ang awa at grasya biglang huhulog sa taong matulungin. Huwag maging madamot at kuripot. Ang kaligayahan at kaunlaran madaling makamtan. Sa bagong taon, magiging masaya kung tayo ay nagmamahalan, nagtutulungan at nagbibigayan. Sa bagong taon, makakamit ang kasiyahan, kaunlaran kung tayo ay palaging magtutulungan. Maging mapagbigay sa kapwa sa kanilang pangangailangan. Kakaawaan tayong lahat ng mahal na poong may kapal. Once again, from Lola Amparing. Lola Amparing, thank you very much, Gid. Kagka-cute yun niya kay Lola Amparing. No? Sige-sige man ang aton nga amat-amat basa sa iyang mga sulat diri. Tapos sige-sige man ang abot. Sang bago naman nga set of letters. So expect more from Lola Amparing. Alas 2:45, wala kita, no? Kumod. But anyway, we really appreciate ang mga sulat diri ni Lola Amparing. Diretsuhan ta, may kasugpo naman ang sulat ngayon share sa aton previously ni multiple stroke survivor. So, ari na, ever dearest, Tita Regine. Maayong hapon sa liwat sa imo tita, sa staff sa Bombo Radyo, kag sa matag palamati sa imo matahong kinagahatag sa inspirasyon nga programa ang kahapon lamang. Tita Regine, sa pagpadayon ko sa akon istorya, bahin sa akon pagdako sa probinsya, pag-antos sa mga pasakit sa pilakatuig sang akon amay, ang mga nagkalatabo sa kung paano ako nagtuon, hasta ang akon paglayas pabalik diri sa Quezon City. Sa liwat tita, sa previous letter ko, sang ginhatod na namon sang tito ko ang lola ko sa airport, hasta makalupad ang eroplano. Sa nagpauli na kami Tita Regine sa apartment, didto na, nagsugod ang mas malala ko nga kalbaryo. Kaya ako na ang nagsugod atipan sang tanan-tanan tita. Ako na ang nagapaninlo sa bilog nga apartment. May 17 ka mga ido, 17,
Kag 11 ka mga kuring nga ginahuptan ang tito ko, kay wala siya sang pamilya. So nangin mahuyugon siya, mag-rescue sa mga stray nga mga ido kag kuring. Nangin agalon ko ang tiyo ko, kag daw ginakabig niya ako nga ulipon. Wala tuo nga sugo ang iyang ginaobra sa akon. Ang tito ko nga ginaidulo ko sang una nga bataon pa ako, mas malala gali ang batasan sang sa amay ko. Ginasakit man ako sang tito ko, kag nakaagi man ako sang 2x2 sa iya tita Regine. Isa ka adlaw sina, Biyernes ina nga adlaw. Halin ako sa C80 training namon, kag na-late ako sang pag-abot sa balay. Wala sang pulo pamangkot, kag gilayon niya nga ginpuwersa, gisiun ang uniform ko. Ang bilog nga kahoy nga gingamit niya ibakol sa lola ko tita, ginbakol niya man sa mga binti o paa ko. Grabe nga kasakit tita ang nabatyagan ko, kag napaluhod ako sa garahe sa apartment. Never ko in-expect nga mahimo niya ina sa akon. Bisan ginambalan ko siya nga nag-training ako sa C80, wala siya nagapamati. Wala ako mahimo, kundi ang mag-antos sa sakit. Samtang ginawakalan niya, kay ginasinggitan ako, nagapungko lang ako sa salog. Samtang ginahikap ang mga binti ko, kay hindi naman ako makalakat, sang time nga ato. Nakabatsyag ako sang paghinulsol tita, kun nga napinsaran ko nga maglaya sa balay namon sa probinsya. Nagtupa lang gali ako sa mas impyerno nga sitwasyon. Kun ang amay ko, isa ka demonyo ang batasan kun mahubog, ang tito ko, wala bisyo, pero mas grabe ang batasan sang sa amay ko. Kay demonyo siya, nga wala sang impluwensya sa makahulubog nga ilimnon. Gani, nakahibalo siya sang iya nga ginaobra sa akon. Wala gid ako sang mahimo, kundi antuson na lang ang tanan. Hindi ko man masugid sa iloy ko kung nagatawag siya, kay araman ang tito ko nga nagapamati. Puros kabutigan na lang ang mga ginasugid ko. Kag kun magpadala siya sang kwarta sa amon, waldas ang tito ko sa kwarta. One day millionaire. Wala matuod nagasugal, pero grabe pagastuson. Hugali, ang iloy ko kag ang tita ko sa Amerika ang nagapadala sang kwarta sa amon. Gani, sobra-sobra kung tani ang kwarta para sa amon nga duha. Pero wala niya ginabayran ng mga bills kag arkila sa apartment. Gani permi nagasalampaw. Kapila kami nakaagi nga mautdan sang kuryente. Kay wala niya ginabayran. Kabalo man ang iloy ko kag tita ko sang batasan sang tito ko nga waldas sa kwarta, pero wala sila sa mahimo. Kay siya ang subang sa ilang mag-ululutod. May isa pa ako katito, pero kaupod man sang tita ko sa Amerika. Tama ka sweet tick ang tito ko. Kaya kung magbakal kami sang hamburger sa kilala nga fast food chain, ang iya nga burger ang pinakadako. Pero ang akon, regular burger lang. Hindi pa ina double cheese. Kaya kung magbakal kami sang ice cream, ang iya isa ka galon. Ang akon, isa lang ka pint, tita. So nagtakop na ang klase sang April 1993. Ako lang ang wala naka-attend sa after-class closing party, kay after sang program sa hapon, ang gusto niya magpauli ako, kag hindi niya gusto nga magabihan ako sa dalan. Sang bakasyon tita, kabalo ka kung ano ang daily routine ko? Adlaw-adlaw paninlo sang apartment, kay kadamo sang higgo sa mga ido kag kuring. Ako ang nagasunod kuha sang ilang mga poops, kaya ti wala man sila ginapagwa, kundi sa garahe sila tanan, nagahiggo. Pinsara kung gaano kabaho ang apartment. Isama nina sa mga ginaantos ko. Nagabot man nga nagka-skin disorder ako, tungod na latnan o kung nagtabok sa panit ko ang katol sa mga ido, ang scabies bala tita Regine, ang higgo sa mga ido, do medyo masarangan ko pa ang baho, pero hindi gid ang sa mga kuring. Ako man ang nagakadto sa isa sa mga dako nga public markets diri sa Quezon City, ang NEPA Q-Mart, agud mangumprahan sang pagkaon sa mga ido kag kuring.
kulang-kulang 500 pesos ang maggasto ko sadto para sa 20 kilos nga tamodyos, Tita Regine. Pensara naman liwat kung paano ko ina madala pa uli halin sa merkado. Isakay ko sa jeep, pero ang lalakton pagpanaog ko sa jeep, mga 200 meters pa ang kalayoon. Antes ako makaabot sa apartment. Pag-abot ko sa apartment, limpyuhan ko pa ang mga tamudyos, Tita Regine, antes ipamutang sa ref. Ang ginaubra ko, by segment ko ginabutang ang mga isda. Tagpulo ka tamudyos sa kada foil pack sang gatas, agud hindi mabudlay, kuhaon sa ref, kag hindi masamad ang isda. Solo ko tanan ang ulubrahon sa apartment. Maluwas lang sa paglaba sa mga bayo sang tito ko. Siya ang nagalaba sa mga bayo niya. Samtang bakasyon kag wala klase, makalagaw lang ako, Tita Regine, kung suguon ako sang tito ko nga magkadto sa Cubao sa farmers market, sa National Bookstore, kag sa Alimol kung may mga ipabakal siya. Dason, limitado man ang lagaw ko, kay ginaurasan niya ako, kag kinahanglan makabalik ako dayon. Pierde ko pa ang priso. Tita Regine, hatagan ko man sang credit ang tito ko. Bisan matuod, mas malala gid man ang batasan niya sa amay ko, may ana man siya gamay nga good side. Kung ang sa amay ko, gintudloan niya ako kung paano makadrive sang motor, ang tiyo ko, sa electronics repair naman niya ako gintudloan. Gintudlo niya sa akon kung paano magbasa sa mga schematic diagram, mga values ang capacitor kay resistor, magbasa sang Ohm's law, magsolda, etc. Ang kinalain lang, tita, madali mairita ang tito ko kung hindi ko makuha ang instructions niya. May paaman nga hampak. Gintudloan niya ako magbasa sang multimeter tester, kung ano ang kinalain sang alternating current sa direct current. Tanan nga nahibaluan niya sa electronics, gintudlo niya sa akon. Hasta nga makabisado ko ini. Somehow, ginapasalamatan ko ang tito ko, kinagamit ko ini sa subong, sa mga electronics sa computer repairs ko. So nagsugod na ang school year, 1993-1994, fourth year na ako, tita, sa high school, kag mas naghugot, kag nangin istrikto ang tito ko, kay ang permi niya ginahambal sa akon, hindi niya gusto nga magligoy ako, kag hindi makapasar, kay graduating na kuno ako. Hindi niya gusto nga pag-awayan nila sang iloy ko, nga mahambalan siya, nga pinabayan niya ako. Sa bahay naman gali isang lola ko, sa nakaabot na siya sa Amerika, sa nakasettle na siya kay naka-adjust sang lifestyle didto. Ginsugid naman niya ang mga natabo sang ari pa siya. Naakig ang tita ko, kagintawgan niya ang iloy ko. Sa nagistoryahanay sila nga duha, nagkasugot na lang sila, nga hindi na lang anay nila pagkomprontahon ang tito ko, kay basi kung ano ang obrahon sa akon. Hulaton na lang nila nga makatapos ako, total, isa na lang katuig, kaya makatapos na ako sa high school. Amo ina ang ginantos ko, pero samtang nagalakat ang inadlaw, nasaksihan ko man ang iban pa nga mga ginapang obra sang tito ko. Nagapang baldog siya sang kwarta sa mga tao, tita. Ang iya ginaobra, sang time nga ato, mabudlay pa ang magpatakod sang telepono. Bisan mag-apply ka, binulan pa ang hulaton mo antes ka matakdan. Kay tungod nangin former employee siya sang isa ka telecommunications company, kag syempre may mga connection man siya sa gihapon, maka-offer siya sa mga tawo nga kung sa iya ipaagi ang application sa telepono, mapatakod niya dayon, pero mabayad sila sang 10K. Sang tion nga to, Tita Regine, may mga willing magbayad sang mahal para lang matakdan sang linya sang telepono. Ang iban nga nakabayad na sa iya, wala niya matakdan, gani ginreklamo siya sa mga tawo. Nagabot nga nanago siya, tita, kag wala nagtener sa apartment, kay may mga tawo nga nagakadto. May mga policeman, kag nagka-warrant of arrest siya, pero kay sa iban siyang lugar nagastay, hindi nila siya makita. Oo gali, tita, hasta ang isa kasikat nga artista, ridingalan niya, nabaldog niya man, tungod sa pagkasakon sa kwarta.
I-share ko man sa imo, ang bahin man sa Simaron. Nabakali na sang tita ko, nga utod Manila nga agot, ang ara na subong sa Amerika, sang year 1977. Brand new, kagang presyo, 35,000 pesos. Pero, sang binakal ina, sang iloy ko sa iya sang 1992, presyong brand new man gihapon, ang value niya, Tita Regine. 35,000 man gihapon. Kita mo lang, tita? Wala patawad ang tito ko. Kay bisan utod niya, ginisahan niya. Sa baylo nga kuntani, mas barato na lang niya nga ibaligya. So ibalik ko sa apartment, kadamo sa mga tawo nga nagapangita sa tito ko. Hugali, sang time nga nagapanaggo ang tito ko, may nanging kaupod man ako sa apartment. Ang ginatawag ko nga si Tita Rosie. Adapted din na sang lola ko, pero sa nakapamana na, naghalin na siya. Ginpangabay niya lang anay, nga updan ako, kay basi may mga tawo, nga halitan ako. Pila ka bulan nga nanago ang tito ko, hasta nga nahimo niya, nga mapyansahan ang kaugalingon niya. Wala siya nakaagi preso, kay nanago siya, pero nahimo niya at tipanon ang pang-bail niya, Tita Regine. Basta kwarta ang istoryahan, do naging addiction na sang tito ko ang magpangbaldog. Kaysa lugar man kung sa diin siya nanago sang pila ka bulan, may mga tawo man siya nga napapati, kag nakatindog sila sang kooperatiba kuno. Tinagpalati ang mga tawo sa tito ko nga mag-contribute sa ila kooperatiba ginpatindog, pero sa nakahalina ang tito ko sa lugar nga ato ka nakabalik sa apartment, ara naman ang bago nga problema nga ginsudlan niya. Ambot lang, Tita Regine, kung ginaano niya ang paggasto sa kwarta, kay hindi mo man makita kung ano ang mga ginagastuhan niya. Imagine, soltero, wala pamilya, pero grabe makatunaw sang kwarta. Di tagin matapos ang sulat sa aton ang ini nga particular episode ni Multiple Stroke Survivors. So, tubtub lang anay kita diri. Tapos untay na, probably on Monday na, because tomorrow, Saturday, mag-interview kita sa Kainani, sa probinsya sa Iloilo. Mga kabombo, sa inyo nga may istorya dira, email nyo lang sa bombo_iloilo@bomboradio.info, or pwede sa gihapon, you can write your stories and then you send sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Balikay kita buwan sa pag-interview natin sa atin nga winner, and who knows, if you still have time, we can still read stories para sa inyo. For the meantime, ibilin ko sa inyo ang mga very interesting nga mga dramas every afternoon diri sa Bombo Radio Iloilo, pagkatapos ng KLP, ang Tuyang Ermitanya, tapos ang Provincial Jail, kag ang Dear Diary. Madaming salamat sa liwat. Balikay kita tomorrow sa gihapon ininyo nga alagad. Si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.